Аламай күн сыламынан мэндэ дугуй күндү күөх экран көрөн олорор көхсүттэн көнтөстөөх, арҕаһыттан тэһиннээх, көмүскэс санаалаах күн айыы дьоно Сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүн Саха көрдөрө компанията сарсыарда саамай эрдэ уһуктар, саамай эрдэһит, саҥа күн биэриитин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн халандар арыйбаттааппыт муус устар 15 күнэ, сэттилэбит күнэ ханыы күн буолар. Ол курдук бүгүн бу күҥҥэ 1913 сыллаахха саха атырбыт хапсаҕайдьыта бүдүрүйбэтэх бөҕөс Никита Константинович Докторов бычырдаан төрөөбүт күнэ. Ону тэҥэ Болот Боотур 1915 сыллаахха саха народнай суруйааччыта, бэйиэт, прозаик, публицист, 1918 сыллаахха бэйиэт, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Баал Хабырыыс, 1905 сыллаахха театр уонна киинэ артыыһа, ырыаһыт, Россия Федерациятын народнай артыыһа Степанида Борисова төрөөбүт күннэрэ. Ону тэҥэ бүгүн аан дойдутааҕы култуура күнүн бэлиэтииллэр, култуура үлэһиттэрин, култуураҕа сыһыаннаах дьону бука барыгытын эмиэ итиитик-истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ эттээх үүттээх чэйгитин куттуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ диэн ыҥырабыт. Билигин күн-дьыл туругун кытта Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин итиннэринэн бүгүн Садалта чааса киин улуустарга 10 күнүһүн 4 илиҥэргэ 10 күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Оҕур улуустарга 10 күнүһүн 5 Бүлүү умнаһынан 14 күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ ылан тардыытынан Сардалтаҕа 11 күнүһүн 4, арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 12, күнүһүн 10, Дьааҥыга 15, күнүһүн 10 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Туймаада хочотугар садалта чааска 9 градус тымныы, салгын баттаһана 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн усата куораппытыгар арҕааттан сөкүндэҕэ 4 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-2 градус тымныы буолуо диэн Күнү дьылыкытан көрө киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэри бит, сүрү Саха сирин сүрүн сонуннарын болҕойуоххайыҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускай Аллараа Бэстээх өрүс суолун муус устар 18 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу туһунан республикатааҕы транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Оттон Бүлүү уонна Алдан өрүстэргэ кыһыҥҥы суол бүгүҥҥэттэн сабыллар. Хотугу улуустарга муус суола халлаан туругуттан көрөн муус устар сүүрбэһис, 25 күннэригэр диэри үлэлиэҕэ. Аллараа Бэстээххэ диэри массыына суола тохтоотоҕуна, салгын уйуктаах техника сылдьыаҕа. Ол курдук, Дьокуускай 204 түөлбэтиттэн Намыв диэн тиксииттэн нөҥүө биэрэккэ диэри 25 техника үлэлиэҕэ. Оттон салгын олбохтоох судноларга сыана олохтооһунун айан төлөбүрүн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар кэпсэттилэр. Мунньахха транспорт министиэристибэтиттэн итиэннэ дьону таһар тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ көрсөн, биир кэлим тарыыбы олохтууру быһаарыстылар. Итини таһынан навигация кэмигэр куттал суох буолуутун толору хааччыйар туһунан өрүттэр эмиэ кэпсэттилэр. Основной перевозчиктар биһиэхэттэн бу уже үлэлэригэр бэлэмнэ диэхэ, маннатан бу күннээхэттэн отучча суднотан уонча судно уже бэлэм тураллар. Этэргэ бу ледовой переправалар тохтоһоннорун кэнтэн разы үлэ хаалырга бэлэмнэ диэхэ. Онто основной вопрос биһиэхэттэн бу күннээхэттэн дьону хаамый маннык интеллергетер оннотон бу тариф буолар диэхэ перевозчиктар бу оттон бу күннээхэттэн икки аҥар тыһыынчатын хаалырга диэн тарифы сөбүлэстилэр. Манна то основной проблемада диэн этэргэ бензин ыраһына, основной материальный ресурсалар ыраһынара ол иһин диэн Уһук Илин регионнарыгар 119 тыһыынча кэриҥэ дьону хаарбах дьиэттэн «Жилье и городская среда» диэн национальнай бырайыак чэрчитинэн көһөрбүттэр. Онуоха Саха сирэ былааны толорууга инники турар диэн дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Марат Хиснулин иһитиннэрэр. Оттон дойду үрдүнэн уопсайа 14 мөлүйүөн квадратный метрэ иэннээх хаарбах дьиэттэн 838 тыһыынчаттан тахса киһини көһөрбүттэр. Маныаха Саха сиригэр 911 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх хаарбах фондаттан 49 тыһыынчаттан тахса киһи олорор условиятын тупсарбыттар. Салайааччылары дааннайдары бэрэбиэркэлииргэ уонна ырытыыга үөрэтиэхтэрэ. Дьокуускайга төрдүс Школа-21 интенсив куурустара саҕаланна. Государственнай салайыыга анаммыт үөрэххэ сулууспалаахтары баар чахчыларга олоҕуран республика социальнай-экономическай сайдыытын хабар кэскиллээх бырайыактары олоххо киллэрэллэригэр уһуйуохтара. Экспертэр этэллэринэн, аныгы кэм салайааччыта дааннайдары кытары сөптөөхтүк үлэлээтэҕинэ эрэ коллективыгар чопчу соругу туруорар уонна үлэтэ тахсыылаах буолар. Государственный үлэһиттэр кэлэннэр элбэх данные обработкаҕа ханнык методиканы туттарга үөрэнэллэр. Түөрт индивидуальный проект баар буолар. Хас биирдии киһи бэйэтин ол методиканы туттан данные анализтаан индивидуальный проегын оҥоруохтаах. Интенсив бүтүүтүгэр икки хонукка команданан групповой проект оҥороллор. Бу маннык даннайдары, бу маннык проблеманы биһи ыллыбыт, маннык гипотезалаахпыт, тоҕо наадалааҕый диэн онтуоттарын көмүскүөхтэрин наада. Бүтүн Россиятааҕы оскуола оҕолоругар физкультура олимпиадатын иитинэн кэккэ тэрээһин ыытыллар. Атын регионнар тренердэригэр лекциялар, үлэ таһымын үрдэтэр маастар-кылаастар тэрилиннилэр. Түөрт күннээх куурус республикаҕа спорт сайдыытыгар туһуланар. Чуолаан кыттааччыларга спорт национальнай көрүҥнэрин билиһиннэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 120 тренер уонна физкультура учууталлара кыттыыны ылар. Бу күннэргэ биһи бу учууталларга анааммыт бэйэбит үөрэхпит систиэмэтин туһунан билиһиннэрэр сыаллаах бу физическэй культура биһиэхэ хаха иһэрбитигэр хайдах хайдан иһэрин, ханнык ситиһиилэрдээхпитин, туох уратылаахпытын көрдөрөр курс тэрийдибит сөп. Биһи уопсай үөрэхпит Саха Республикатын үөрэҕин систиэмэтин туһунан кэпсээбиппит. Физкультураҕа хабааннаах араас тэрээһиннэри бу международный да таһымнаах буоллун, республика да иһинэн Россия да таһымыгар ыыталлар араас тэрээһиннэрбитин, бэйэбит систиэмэбитин ис хоһоонун теоретическай өттүгэр көрдөрдүбүт, кэпсээтибит диэн этиэххэ наада. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, уһуктабыт, өрөйөбүт, чөрөйөбүт саҥа үлэ-үөрэх күнэ саҕаланна. Онтон Росгвардия Дьокуускайдааҕы отдел тэрилтэлэрин харабыллыыр Саха Республикатын салаата муус устар 15 күнүгэр тэриллибит күнэ. Салгыы кэлэр сюжеты болҕойуоҕуҥ. Росгвардия бу салаатын сүрүн сыала-соруга эбийиэктэргэ уоруу, халааһын, тахсыбатын көрүү-истии, харабыллааһын буолар. Итиэннэ уопсастыба бэрээдэгин көрөллөр ис дьыала министиэристибэтин кытта тэҥҥэ үлэлииллэр. 1992 сыллаахха бу биһиги батальоммут тэриллибит. Онно бу 251 штаттаах аттестованный милиционер должностар тэриллибиттэр. Батальон полиции диэн тэриллибит. Онтон бу муус устар бэһис күнүгэр 2016 сыллаахха Федеральная служба войск Национальной гвардии диэн тэриллэригэр биһигини бу биир сүрүн нуччалыы эттэххэ один из самых мобильных и боеспособных подразделений диэн тугунан биһигини эмиэ ол састаапка ылбыттар. Бу отдел үлэһиттэрэ харабыллыыр эбийиэктэриттэн сигнал үлэлээтэҕин тута тиийэн кэлэллэр, манна туох буола турара биллибэт, онон суһал түгэҥҥэ куруутун бэлэм сылдьыахтаахтар. Онон хас биирдии үлэһиттэн түргэн туттуу, быһаарыыны ирдэниллэр. Барыта дьон туһугар, дьон дьону көмүскүүр туһугар үлэлиибит. Наар сарсыарда тоҕустан, сарсыарда тоҕуска ыла биир сутка күнү быһа бэрээдэккэ үлэлиибит. Для защиты граждан, пресечения преступления уонна административное правонарушение. Бу үлэҕэ араас вызовтар киирэллэр, холобура, 2022 сыллаахха 4-8 маршрутка скорай быраастарыгар саба түспүттэригэр отдел үлэһиттэрэ суһал ыҥырыыны ылынан биир бастакыннан тиийбиттэрэ. Арай напарникпын кытта айаннаан тиийдибит, массыынаттан таҕыстыбыт, таххан истэхпитинэ оскорай опера турар, оскорай опера уонна куттаммыт аҕай, хараҕа быччайбыт аҕай. Биһиги көрдө онно хайдах эрэ үөрбүккэ ылы уолла биһитин көрөн. Онно этэр, үөһээ төрдүс этээскэ бырааһым уонна медбрат вызовка киирдилэр онно помощь ыҥырдылар диир. Хаһатыллар диир, мин куттанан киирбэтим диир. Хараас напарникпын кытта Өрө көтөн, сүүрэн киирдибит, төрдүс этээскэ арай таххан истэхпитинэ чүөчэ хаһатыыр иһиллэр. Баһаалыста көмөлөһүн, помогите диир. Уонна эр киһи Немирейдээбит гуолаһынан хаһатыыр. Арай хүүрэн, хүүрэн таҕыстыбыт, арай көрдөхпүтүнэ хиргэ бу таҕыстыбыт поездка. Херэ хири көрдөхпүтүнэ медбарат хиргэ сытар. Херейин туттан баран сытар. Аттыгар буоллаҕына муннук диэки бараас, бараас төбөтүн туттан баран ытыы олорор. Уонна налево халыйбыппытыгар квартираттан уп-улахан почти 2 метрэлээх эр киһитэ сүүрэн таҕыста. Биһиги сүүрэн кэллэ, олох түһэрдии. Түһэрэн кэлбитин биһиги буоллаҕына хайыахпытый? На основании федерального закона 226 применили физические силы, уонна киһибитин наручниктаан отделга расставайдаалахпыт те. Росгвардия үлэһиттэрэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсыбыт сиригэр 5-7 мүнүүтэнэн баар буолаллар. Вызов буоллаҕына, срабатывание КТС, АПС, постодовая вызов киирдэҕинэ вызовтарга основной маннык киирэбит да постоянно маннык киирэбит. Каскалаах, маскалаах, бронежилеттаах, автоматтаах, полностью вооруженный, пистолет, онно ЭШУ бар, электрошоковое устройство. Гарантия личной безопасности. Эрэбит, эрэбит көстүбэт. Бу курдук Росгвардия үлэһиттэрэ хас биирдиибит олоҕо нус-хас буоларыгар оҥоро-истэ араҥаччылыы сылдьаллар. Чахчы, уустук үлэлэрэ тулууру, дьаныары, күүстээх санааны ирдиирэ саарбаҕа суох. Так, убаастабыллаах бэтэрээннэри биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт коллегаларбын бу кэлбит үөрүүлээх бырааһынньыгынан 33 сыллаах бэлиэтиир күммүтүнэн батальон күнүн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бииргэ үлэлиир уолаттарбын, коллегаларбын, отдел вневедомственной охраны үлэһиттэрин барыларын напарникпын кытта үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Үлэбит төһө да ыарахан буолбутун иһин барытын кыайыахпыт, барытын ситиһиэхпит уонна все для защиты граждан. Анастасия Филиппова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кривошапкин Герасим Афанасьевич Өймөкөөн оройуонун Кыһыл Сулус колхоз сылгыны иитэр фирматын сэбиэдиссэйэ, үйэтин сааһын сылгыны иитиигэ анаабыт туруу үлэһит киһи. Герасим Афанасьевич 1908 сыллаахха Өймөкөөн оройуонун Тарыҥ үрэх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаас үөрэнэн баран, 1927 сыллаахтан дойдутугар колхозка үлэлээн саҕалаабыта. 1936 сылга Кыһыл Сулус колхоз биир тутаах үлэһитэ буолбута. Оттон 1945 сылга сылгыны иитэр фирма сэбиэдиссэйинэн анаммыта. Сэрии кэннинээҕи сылларга кини салайар биригээдэтэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитигэр Герасим Афанасьевич сүдү улахан тус бэйэтин кылаатын киллэрсибит киһинэн ааҕыллар. Кини 1904 сыллаахха 36 биэттэн 36 кулуну ылбыта. Үлэлээбит сылларын устата былааны 100% толорор үгэстээҕэ, куоһуран да ылара. Күүрээннээх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл 5 ыйын 30 күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ өтүйэ кыһыл көмүс сулус мэтээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Биһиги биир идэлээхтэрбит Уһалдан улууһун Мындааба нэһилиэнньэтин олоҕун, дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын салгыы көрдөрөллөр, иһитиннэрэллэр. Ол курдук бүгүн олохтоох култуура киинин туһунан көрүөххэйиҥ. Киһи ис дууһатыттан дуоһуйарыгар, сынньанарыгар туох нааданый саамай сөп дьүрүлгэн уонна кэрэ эйгэтэ. Биһиги Мындаабатааҕы сынньалаҥ киинигэр кэлэн турабыт. Мин аттыбар директор Владилена Васильевна Колесова турар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, сүрдээх сэргэхтик олорор эбиккит. Бу маҥнай ута дьиэ туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Көрдөххө дьоҕус соҕус эбитти. Бу туһунан кэпсээрэ. Онто биһиги Мындааба сынньалаҥ киинэ бу 90 сылларга тутуллубут эргэ ФАП бу дьиэҕэ кулууп курдук оҥостоммут бэйэбит сүрдээх үчүгэйдик айа-тута үлэлии олоробут. Мындаабалар биһиги көхтөөх дьоммут диэн тиэхпин баарабын. Онтон бу хайа баарар көҕүлээһини тардар, сырдыгы кэрэни сыдьаайар сиртэн кулууп дьиэтэ буолар буоллаҕа дии. Биһиги кулууппутугар оттон Мындаабабыт олохтоохторо, ыалдьыттара тиһигин быспакка кэлэн дьарыктаналлар, бэйэлэрин дьарыктаналлар, дьарыктаналлар, айаллар-туталлар диэн этиэхпин баҕарабын. Култуура киинигэр күн бүгүн 17 араас куруһуоктар, түмсүүлэр тэтимнээхтик үлэлииллэр. Хайысхалары көрөр буоллахха, үҥкүү абылатар кэрэтин, ырыа дьүрүһүтэр дьиктитин, иис-уус маанылааҕын мындаабалар инники күөҥҥэ туталлар. Дьиэ иһэ аныгы кэм сиэринэн толору хааччыллыбыт, бэл диэтэр эркиҥҥэ экран сандаара умайбыт. Биһиги бу сүүрбэкки сыллаахха Единая Россия, Биир ньыгыл Россия федеральный проегар кыттаммыт лет экран ылбыппыт. Иннэ гынан бу экран туруоҕуттан биһи үлэбит, хамнаспыт лаппа тубуста диэхпин баарбыт, сайынныбыт, сүрдээх үчүгдүк туһанабыт, киинэлэри да көрдөрөбүт, ыччаттарга патриотическай киинэлэри маннаттан ыҥырамы көрдөрөбүт. Ону тэҥэттэн быйыл Улуу Кыайыы 80 сылыгар биһиги бу Мындааба кулуубун иһинэн үлэлиир театральный кружоктаахпыт Мичээр диэн. Онно сценарий суруттараммыт бутарахтырыыс кыргыттар тустарынан кыра тэттик спектакль туруораары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хаһан көрүстүөҕэй? Биһи май 9 мая ветераннарбытыгар бэлэх уураммыт, онуттан ыччаттар, оҕолор кэлэн көрдүнэр диэммит долгуйа бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ытык күннэргэ анаммыт туруоруулар үлэлэригэр олохтоох тыйаатыр куруһуога ылсар. Бу мустубут дьон туттарын-хаптарын, саҥатын-иҥэтин көрөн олорон артыыстар дуу диэн санааҕа кэлэҕин. Онуоха куруһуок чилиэттэрэ сэлиэнньэ араас тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ буолаллар. Холобур, Павел Москвитин оскуола үлэһитэ, Кыайыы күнүгэр турар испиктээккэ сүрүн оруолу толоруохтаах. Сыырдаахха уматык уонна саппаас илдьэ баран иһэбит. Ону хайаан да тиксэрэн аас диэтилэр. Арман туох тракторист идэлээх эбит. Уонна бу саҥа үөрэнэ кэлбит суох кыргыттары тракторга хайдах үлэлииргин үөрэтэр эбит. Тэ үөрэппит. Ону бу испиктээкилгэ көрдөрүөхтээхпит. Дьэ уонна Түмүккэ маннык ыйытыылаахпын. Тыа сиригэр култуураны сайыннарыыга, дьону көҕүлүүргэ саамай сүрүнэ туох нааданый уонна дьоҥҥор-сэргэҕэр туох диэн бэйэҥ баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Онтон үлэлиэххэ наада буоллаҕа дии. Дьону кытта үлэлиэххэ наада, саҥа идеялары, саҥа сүүрээннэри киллэриэххэ наада. Уонна оттон биһи дьоммут наһаа көхтөөхтөр мындаабалар. Сүрдээх түмсэллэр. Туох эмэ тэрээһин буоллар саба түһэннэр хайа баара тэрээһини биһи кыайабыт. Оннуттан биир эппэтэхпин быйыл бу кыайыы 80 сылынан сельхозтехника төрүттэммитэ 90 сылынан диэн дии биһиги бу сайын улустааҕы трактористар күрэхтэрин ытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аха. Ити күрэхпитин 2018 сыллаахха ыта сылдьыбыппыт. Онон бу быйыл эмиэ ол күрэхпитин ытыаххайын диэми бу Роман Николаевич Дьяконов аймахтара, Мындааба общественноһа, ветеран совета, Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата бары түмэммит ити эмиэ биир улахан тэрээһини ыытаары сылдьабыт. Онутун баҕарыам этэ бу Улуу Кыайыы 80 сылынан бу историяны умнубакка, бу улахан биһиги кыайыыбытын өрө тутан, ыччаттар хаһан да умнубатынар, өйдүү-саныы сырыттынар. Уонна куруук махталлаах буолуоххайын диэн этиэхпин баарбын. Бу олохтоох култуура киинэ Өссө даҕаны инникитин үүнэ-сайда турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Хас биирдии бэйэбит култуураҕа, кэрэ эйгэтигэр улахан болҕомтобутун уурдахпытына, биһиги Сахабыт сирэ даҕаны кэнэҕэскитин бу култуура өттүнэн, дойду үрдүнэн бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьыаҕа. Онон бука бары иннибит диэки эрэллээхтик. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Мындааба, Уус Алдан. Баарын этэн харпытын курдук, бүгүн бары таптыыр, хүгүрүөр артыыспыт Российскай Федерациятын уонна Саха Республикатын народнай артыыһа, Былатын Ойуунускай атын художественнай бириэмийэ лауреата Степанида Ильична Борисова 75 сааһын туолла. Үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэйиҥ. Баарбыт-суохпут саха кыыһа Ыстапааһа. Саха тыйаатыра итиэннэ Олоҥхо тыйаатыра аан дойдуга сураҕырарыгар Степанида Борисова суолтата сүҥкэн. Россия уонна Саха сирин народнай артыыһа Степанида Ильинична Борисова 1905 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бастакы Наахара нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр дьоҕурдаах, сүүрбүт-көппүт, сэргэх сирэйдээх-харахтаах кыыс артыыс буолара эрдэттэн биллэрэ. Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа туттарсыыта кыыс инники олоҕун барытын быһаарбыта. Ыра санаа оҥостубут тыйаатырын алыптаах эйгэтигэр үктэнии, итиэннэ олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин кытта билсиһии ол түгэнтэн саҕаламмыта. Үһүс кууруска сылдьан Стешалаах Андрей сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Онтон ылата биир санаанан салайтаран, саха театральнай искусствота сайдарыгар олохторун анаан, эн-мин дэһэн үйэ аҥарыттан ордук бииргэ олорон кэллилэр. Степанида Ильинична Саха тыйаатырыгар бастакы оруола норуот номоҕор киирбит суоһалдьыйа толбонноох этэ. Бу биллэн турар уустук, драматическай оруол этэ. Ол эрээри эдэркээн кыыс айылҕаттан бэриллибит талаанынан кыайа-хото туппута. Сонно тута бар дьон биһирэбилин ылбыта. Салгыы Алампа бүдүрүйбүт, Чингиз Айтматов Хаарыан хампа күөх кытылым, Былатын Ойуунускай Дойду оҕото Дорогунов Ньукулай, Улуу Кудаҥса, Семен Курилов Ханидо уонна Халерха, онтон да атын испиктээктэргэ ураты чаҕылхай образтары айбыта көрөөччү сүрэҕэр тиэрдибитэ. Бертольд Брехт Сычуан үтүө киһитэ айымньытыгар кыыстаах уол оруолларын бииргэ оонньообута. 1998 сыллаахха киниэхэ Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ туттарыллыбыта. Бу үөрүүлээх түгэнинэн бэл саха наукатын аҕата профессор Георгий Башарин эҕэрдэлии дьиэтигэр кэлбитин иһирэхтик ахтар. Эбэтэр саха телевидениетин номоҕо Елена Миронова народнай суруйааччылар кэккэлэригэр бииргэ тутан эдэр артыыһы биэриитигэр устубутун эмиэ олус күндүтүк саныыр. Уонна биллэн турар, сахатын тыйаатырын аҕа көлүөнэ артыыстарыгар ис сүрэҕиттэн махтанар. Биэкэлэрбитигэр оһуобай дьоннор буоллаҕа дьыала самородоктар айылҕа бэйэтэ биэрбит дьонноро. Биһи наһаа элбэххэ үөрэммиппит уонна биһи наһаа дьоллоохпут бу бу дьону бу көрөн оһу дьаҥын били кинилэри көрөҕүн. Оһуобай оскуола диэн онно бар. Хэптээн ол Шепкинтэн били олох кыраны тугу эрэ кэлэр быһылааххын эпти дьиҥинэн эптэ. Онтон дьиҥнээх оскуоланы кей театрга бэйэтигэр барар. Степанида ыллыыр дьоҕурдааҕын Киристэпиэр Махсыымап бэлиэтии көрөн сонно тута бэйэтигэр чугаһаппыта. Аҕалыы сүбэ-ама биэрэрэ, кини ырыаларын Степанида олус сөбүлээн толороро. Оттон Гаврил Колесов кыыс туойарын истээт, сөҕөн-махтайан «Стеша, эн тойугунан барыыһыккын» диэн этэн кэбиспитэ, билигин ол тойуга сайдан, олоҥхоҕо тириэртэҕэ. Режиссер Андрей Борисов Кыыс Дэбилийэ олоҥхону анаан-минээн Степанида Ильична кыаҕар, дьоҕуругар эрэнэн, талааныгар сүгүрүйэн туруорбута. Бу испэктээк 2003 сыллаахха Кыһыл көмүс мааска бириэмийэни аан бастакынан Сахабыт сиригэр аҕалбыта. Билигин Степанида Ильинична кэргэнэ төрүттээбит Олоҥхо тыйаатырыгар үлэлэһэр, режиссер быһыытынан хас да испэктээки туруоран критиктэр сыанабылларын ылбыта. Төһө да билигин арыый уоскуйдум, налыйдым да диэтэр, син биир үлэ үөһүгэр сылдьар эдэр артыыстарга олоҥхо, тойук кистэлэҥнэрин арыйар, үөрэтэр, такайар. Степанида Борисова саха ырыатын тойугун аан дойдуга бүтүнүүтүгэр сылдьан, араас рок да фестивалларга кыттан тарҕаппыт үтүөлээх киһибит буолар. Тугуна быраҕан онно быраанньы үчүгдүк сөбүлүүр дьахтар ээ. Аны Тайны Чингисхана, Охоноон, Сирдээх дьон киинэлэргэ, Ыаллыылар сериалга уһуллубутун туһунан кэпсээтэххэ, бүгүн сэһэн-сэппэн бүппэт. Киниэхэ айар үлэтиттэн арыый да уоскулаҥа дьиэтээҕи түбүк, күндү киһилэрин күннэтэ күүтэр таптыыр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Эргиччи эриэккэс, сырдыгы саҕар үтүө киһибит, ытыктабыллаах Степанида Ильинична, бу үөрүүлээх күҥҥэр бар дьонуҥ эйиэхэ барҕа махталын, үтүө алгыс тылын тиэрдэр. Эйигин таптыыбыт, талааҥҥар сүгүрүйэбит диэн туран, күн сиригэр баар бары үтүөнү баҕарабыт. Степан Ильиничнаны сөтөгүл ититик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон араак ыарыы үөскээһинэ киһи күннээҕи түбүктэриттэн, аһыттан-үөлүттэн, хамсаныытыттан тутулуктаах. Онтон бу ыарыыны хайдах утары охсуһабыт, хайдаттан эрдэ биһиги дьарыгырабыт, оҥоһуу кэпсиир. Искэн үөскээн сайдар кутталын 70 бырыһыанын киһи бэйэтэ чөл олох көмөтүнэн туоратар кыахтаах. Чөл олох диэни үгүс дьон сотору ааһар муода, фитнес-кииннэр уонна барыларыгар сөп түбэспэт аһылык курдук эрэ саныыллар. Онтон дьиҥэр хамсаныы-имсэнии, үчүгэй аһылык уонна буортулаах дьаллыктары туоратар туһунан этиллэр. Буортулаах дьаллыктар араак эрэ буолбакка, сүрэх-тымыр, тыынар уорганнар ыарыылара сайдалларыгар улахан кылааттарын киллэрсэллэр. Ону таһынан, араакка тириэрдэр биир куһаҕан дьайыынан табахтааһын буоларын санатабын. Киһи табахтан аккаастаннаҕына, бэйэтин үбүн эрэ харыстыыр буолбатах, саамай улахан инвестицияны бэйэтин доруобуйатыгар оҥорор. Кэккэ чинчийиилэр көрдөрбүттэринэн, үчүгэйдик ыраастамматах, буһарыллыбатах бородуукталары туһаныы эмиэ искэн үөскүүрүгэр тириэрдиэхтэрин сөп. Бу ордук эт уонна халбаһыы оҥоһуктарга сыһыаннаах. Бу бородуукталар үксүгэр куртах оһоҕос трагын ыарыытын көбүтэллэр. Аһылык арааһыгар элбэх оҕуруот аһын уонна фруктаны киллэрэ үөрэнин. Сууккаҕа 400 граммҥа диэри оҕуруот аһа эбэтэр фрукта олус туһалаах. Ону таһынан, арыгы онкология ыарыыларын кытары быһаччы сибээстээх. Эти-хааны сайыннарыы олус улахан суолталаах. Булгуччу ханнык эрэ ыарахан ноҕурууска баар буолуохтаах диэн буолбатах күҥҥэ 30 мүнүүтэ физкультуранан дьарыктаныы олус туһалаах. Диспансеризацияны уонна мэдиссиинискэй чинчийиилэри көтүтүмэҥ. Диспансеризацияҕа туттуллар сүрүн скрининнэр киһи организмыгар бэл биллэрбэккэ сылдьар сибикилэри булар кыахтаахтар. Үтүө сарданан студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин, сонуну көрөҕүт. Госдумаҕа дьахталларга үлэ кэмин биир чааһынан аччатар туһунан этии киирдэ. Тустаах этиини депутаттар дьиэ кэргэни өйүүр сыаллаах көтөхтүлэр. Оҕо куруһуокка сылдьарын, оскуола таһынан араас спортивнай секцияларга дьарыгын учуоттаатылар. Онуоха манна барытыгар ийэ болҕомтото булгуччулааҕын бэлиэтээтилэр. Ыам ыйыгар республика киин, арҕаа, соҕуруу уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар үрдүк кылаастаах ойуур баһаара турара сабаҕаланар. Бу туһунан Авиалесоохрана иһитиннэрэр. Күн бүгүн республикаҕа ойуур баһаарыгар бэлэмнэнии түмүктэнэн эрэр. Экология министиэристибэтигэр бэлиэтииллэринэн, уоту умуруорууга уопсайа 5676 киһи итиэннэ 1779 единица техника үлэлиэ. Итини таһынан республика сүүрбэ оройуонугар балаһыанньаны кэтиир уонна хонтуруоллуур 32 видеокамераны туруордулар. Арктикатааҕы атыы-эргиэн уонна логистика хампаанньата Абый, Орто Халыма, Өлөөн уонна Анаабыр оройуоннарыгар тутуу матырыйаалын тиэйэн саҕалаата. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит киэҥ далааһыннаах программатын чэрчитинэн чааһынай дьиэни тутууга туһуланар матырыйаалы тиксэрии Арктика олохтоохторун өйүүр соруктаах. Ол иһигэр буруус, сип панела, пиломатырыйаал уонна да атын киирсиэ. Муус устар уон ахсыс күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан судаарыстыбаннай түмэлгэ «Голос фронта» диэн быыстапка арыллыа. Быыстапка Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Николай Егоров суруктарыгар олоҕуруоҕа. Онон дьон-сэргэ фронтан кэлбит суруктары илэ хараҕынан көрөр, эт кулгааҕынан истэр кыахтаныа. Онуоха мультимедийнай технология көмөтүнэн сэрии ыар сылларыгар суруллубут илдьиттэр актердар куоластарынан саҥарыахтара. Проект Улуу Кыайыы 80 сылынан тэриллэр. Сэдэх быыстапкаҕа Сталинград аннынааҕы киирсии кыттыылааҕа Николай Егоров суруктара эрэ буолбакка, хаартыскалара, тус маллара эмиэ дьон болҕомтотугар тахсыа. Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын фортепиано салаатын выпускницата Велена Цыпандина сольнай кэнсиэринэн үөрэҕин түмүктээтэ. Велена Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Фортепиано салаатыгар маҥнайгы кылаастан үөрэнэ киирбитэ. Талааннаах кырачаан кыыһы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, фортепиано салаатын учуутала Маркова Светлана Николаевна бэлиэтии көрөн, музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Бу сыллар тухары Велена эдэр пианистар аан дойдутааҕы, өрөспүүбүлүкэтээҕи зональнай конкурстар лауреата, дипломана, өрөспүүбүлүкэтээҕи техническэй конкурс үс төгүллээх гран-при лауреата үрдүк аатылары ситиспитэ. Вилена наһаа бэйэтэ туох дьулуурдаах, дьүккүөрдээх, музыкатын хайаан даҕаны билэр, билэн баран тэйэр. Бу кэнники олох истибэтэҕим ырааппыт, олох атын үрдүк музыкалары оонньуур буолбут эбит. Соһуйдум ээ. Үлэни таптыыр киһи өлөн-охтон биэрбэт. Уонна оттон музыка диэн саамай искусство үрдүк чыпчаала буоллаҕа дии. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттаахпыт ол курдук, муус устар 16 күнүгэр бүтүн Россия үрдүнэн үлэ дьаарбаҥката буолаары турар ол туһунан биһиэхэ Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар судаарыстыбаннай комитет председателин солбуйааччы Георгий Борисов ыалдьыттар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Георгий Иванович, дьэ, бу сылга биһиги тэрийээччилэрбит, бу үлэ көрдөнөөччүлэргэ туох тэрээһини бэлэмнээтэ уонна ханнык тэрээһиннэр булаары туралларый? Махтал ити дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиигэ таарыйан ааһар боппуруоһум муус устар 18 күнүгэр бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥката буолаары турар. Бу үлэ дьаарбаҥката үһүс сылын ыытыллар. Дойдубут үрдүнэн хаамый улахан тэрээһиннээх дьаарбаҥка буолар. Биир күҥҥэ Россия субъектара барыта кыттаннар бу дьаарбаҥка тэриллэр. Биһи республикабытыгар эмиэ 34 улууска уонна Дьокуускай куоракка ити тэрээһин барар. Манна Дьокуускай куоракка Моя история, Россия моя история историческай паркаҕа буолар. Бу манна тон элбэх үлэ биэрээччи бэйэлэрин вакансияларын киллэрэллэр уонна ман үөрэнээччилэргэ үөрэх миэстэтин дьаарбаҥката буолар. Онон интэриэстээх дьоннор кэлэн кыттаргытыгар. Сөп, онтон үһүс төгүлүн буолар. Онтон Дьокуускай куоракка Россия моя история музейга буоларбыт да. Онтон холобур Бүлүүгэ эбэтэр Ньурбаҕа ханна хобулар кинилэргэ хантан билиэхтэр олохтоохтор. Бу ити эппитим курдук улуус аайы маннык бу дьаарбаҥка тэриллэр. Онно кыттыан баҕалаахтар биһи дьарыктаах буолуу кииннэригэр кииннэриттэн ыытыахтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына бу дьарыктаах буолуу кэмитиэтин, дьарыктаах буолуу кииннэрин саайтарыгар киирэн онно ханнык улууска, ханнык аадырыска буоларын көрүөхтэрин сөп. Оннуттан үгүс улуустарга бу дьарыктаах буолуу киинин дьиэтигэр буолбакка, араас культура кииннэригэр, спорт объектарыгар, араас библиотекаларга иин тэриллэллэр. Уонна бу муниципальнай тэриллиилэр, администрациялар эмиэ өйөөннөр инник объектарга этэҥҥэ этэҥҥэ тун барыта ааһыы диэн эрэнэбит. Онтон манна буоллаҕа бу Дьокуускай куоракка историческай пааркаҕа онно маршрутнай автобустарынан эбэтэр буоллаҕына туох Орджоникидзе площадьта автобуһунан тиийиэххэ. Сөп. Онтон анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр туспа болҕомто ууруллуохтаах буоллаҕа дии. Онно кинилэргэ анаан туох өҥө баар буолуоҕай уонна кинилэр бэйэлэрэ тугу хаҥанаарыйахтарай? Бу дьаарбаҥкаҕа тон үлэ биэрээччилэри кытта илэ маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтиири курдук буолбакка, элбэх араас тэрээһиннэр, мастер-класстар, профтурдар диэн билигин ыыталла сылдьаллар. Холобура, республика үрдүнэн онно консультациялар ыытыллыахтара, араас буоллаҕына активностар, трениннэр иин барыахтара. Холобура, бэйэ үлэтин дьыалатын тэриниэн баҕалаах дьоннорго эмиэ оннук мастер-класстар барыахтара. Ол курдук биһиги оттон эмиэ бу защитник отечества государственной пуонданы кытта эмиэ консультационный пункт тэрийэбит. Онно дьэ бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ кэлэннэр бэйэлэрин бу үлэ эрэ булуутун буолбакка араас боппуруостарын барытын эмиэ онно онно же ыйыталаһыахтарын сөп уонна тэҥинэн буоллаҕына бу үлэ биэрээччилэртэн үлэ көрдүөхтэрин сөп. Сөп. Онтон холобур үлэ көрдөөччү тиийэн арай сөптөөх табыгастаах үлэтин булан кэбистэ. Миэстэтигэр тиийэҥҥин онно үлэҕэ киириэххин сөп. Ону туох докумуоннарын киһи илдьэ барыан нааданый? Резюме дуу, паспорт дуу? Оннук Холобура, тэһин кыратык тэриниэххэ наада. Резюме илдьэ барар ордук. Ол гынан баран, холобура, резюме ханна да таһаарар кыаҕа суох буоллаҕына, биһи дьарыктаах буолуу киин специалистэр онно бааллар. Кинилэр буолла резюме хайдах оҥорорго даҕаны, бэчээттэн биэрэргэ да көмөлөһүөхтэрэ. Уопсайа бу Дьокуускай куоракка сүүсчэкэ үлэ тэрилтэ кэлэн кыттыаҕа. Араас хайысханан барытынан бааллар. Бу бюджет эйгэтиттэн промышленнай эбэтэр бэйэ урбаанньыттар. Урбаанньыттар Ону тэҥэ үөрэхтээннэр. Бары. Уонна буоллаҕына оттон үлэ миэстэтэ, үөрэх миэстэтин дьаарбаҥката буолар. Онно үөрэх тэрилтэлэрэ кэлэннэр бэйэлэрин эмиэ мастер-класстарын көрдөрүөхтэрэ. Онно Оскуола үөрэнээччилэрэ, бу быйыл бүтэрэр оҕолор кэлэннэр эмиэ кыттаннар, бэйэлэрин киириэн баҕалаах үөрэхтэрин, идэлэрин көрүөхтэрин сөп. Һэм онтон холобур хаҥаны бэйэтигэр тугу эрэ арыйан баҕарар көрөөччүбүт да эбэтэр олохтоохтор тиийэннэр бэйэлэрин туох эмит хаҥаны холонон көрөллөрүгэр холобур быраас буолуохпун баҕарым эбэтэр кинолог буолуохпун баҕарым дии туох эмит маастар-класстар дуу эҥин диир курдуктар ыытыллаллар да. Оннук маастар-кылаастар ыытыллаллар. Бу үөрэх тэрилтэлэрэ даҕаны ыытан оҕолорго көрдөрүөхтэрин сөп. Эбэтэр буоллаҕына туох билигин бу эппитим курдук ити буола турар профтурдар онно оскуола оҕолоро ханнык эрэ тэрилтэлэргэ тиийэннэр бу тэрилтэ хайдах үлэлии олорорун, бу манна үлэлии киирдэххэ тугунан дьарыктанарын барытын онно илэ харахтарынан көрөн били сөп түбэһэрин быһаарыныахтарын сөп. Оннук просто билигин уже буола тураллар. Онон дьарыктаах буолуу кииннэриттэн ыйытыахтарын сөп, оскуолаларыттан төби дьоммут эмиэ үлэлэһэллэр. Онтон бэрт кылгастык бириэмэ бүтэн эрэр көрөөччүлэр бүтүн ыҥырыахха. Күндү Саха сирин олохтоохторо үлэни көрдөнөр буоллаххытына, туох эрэ интэриэһинэй үлэ булуоххутун баҕарар буоллахха, муус устар 18 күнүгэр бэйэҕит олорор сиргитинэн бу бүтүн Россиятааҕы үлэ дьаарбаҥкатыгар кэлэн кыттын, бэйэҕитигэр сөптөөх үлэни булун диэн ыҥырабын. Махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит 80 сыл анараа өттүгэр Верхоянскай Дьокуускай, Верхоянскай хайысханан хайыһарынан айан буолбута. Сэттэ хорсун эрбэттэрэ уһун сырыыны ааспыттара. Кинилэри Николай Николаевич Неустроев диэн Амма Холоҕоччутуттан төрүттээх 34 хаастаах эдэр киһи халайбыта. Кини муус устар хүббэ үһүс күнүгэр төрөөбүтэ 114 сыла буолуохтаах. Билигин ол уустук хайыһарынан айан Саха сирин хайыһарын спордун историятыгар биир чаҕылхай чахчы буолан Дьокуускайга спорт музейыгар сырдатыллар. Бу туһунан, бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. 1945 сыл олунньу 15 күнүгэр сэттэ эр бэртэрэ тыйыс тымныыга Дьааҥыттан Дьокуускайга диэри хайыһарынан сүүрэн, кулун тутар маҥнайгы күнүгэр куораты булаллар. 14 хонук иһигэр тоһуттар тымныыны тулуйан, хаатыҥка-бачыыҥка кэтэн, харыйа мастан суоруллубут хайыһарынан уһун сырыыны барбыттарын киһи сөҕүөн сөҕөр. Кинилэри айылҕаттан бэйэтин олус кыанар, эр бэрдэ, оччолорго 34 саастаах Николай Николаевич Неустроев салайар. Бу айан күн бүгүн устуоруйаҕа хатыламматах чаҕылхай сырыынан биллэр. Чулуу дьоннор уже бары барарга бэлэм эбиттэр. Онтон дьэ бу партия хэттэ киһини көҥүллүүр. Ол хэттэ киһиттэн дьэ талан пиягыбыт капитан буолар. Онно дьэ айанныыллар. Уустук кэм күүстээх киһини төрөтөр дииллэринии, Дьааҥы, Дьокуускай, Дьааҥы хайысханан сырыыларын 27 күн иһигэр оҥороллор. Уһун сырыыны дьарыктаах, өй-санаа өттүнэн бэлэмнээх, күүстээх санаалаах эрэ киһи тулуйар буоллаҕа. Оттон байыаннай кэмҥэ тэҥ баайыылаах эдэр дьон бу сырыыны сорук быһыытынан биир-биэс тыла суох ылынан толорорго уолдьастахтара. Күҥҥэ 10 чаас сүүрэн 80 килэмиэтири бараллар эбит. Оттон Дьокуускайтан төннөллөрүгэр ол көрдөрүүнү өссө куоһаран, күҥҥэ 86 аҥаар килэмиэтири сүүрэн, 13 хонугунан дойдуларын Дьааҥы тэллэҕин булаллар. Хайыһарым булланы Иркаянскай булчут оҕонньоттор оҥорбуттар. Харыйа маһынан. Бэйэбит Иркаянскай харыйатынан оҥорбуттар. Онно буллаҕына мин аҕабыттан тэһигэн ыйытар булан. Бу харыйа төһө бөҕө материалы диэммин ону буол эппитэ 2254 километр айанныырбар хайарбын тоойуппатаҕым диэн. Уонна булланы смазкатын тугунан хайыылар эбит. Хозяйственное мыло бар дии. Хозяйственное мыло хаамай үчүгэй диир ол. Онтон атын смазканы билбэппин диэбит. Онтон аһылыктарын буллаҕына бары Бирканскай туохтар олохтоохторо тэрийбиттэр. Үксэ пельмень этэ диэбитэ. Уонна бу сүүрэн иһэннэр тохтууллар эбит манна. Бу хоннохторун анныгар били тоҥон хаалар буолар. Ол манна били хорчо эт хатарыллыбыт эти укталлар эбит. Оны дьэ маны тохтобул аайы Кыргызстан сиэгэҥҥэ дылы мин олорор билин где-то Тулкалаахтан биир даҕаны населенный пункт суох короче ол саҕана. Ону кини эппитэ ол онно таһырдьа хонор этибит диэбитэ. Костер оттоллор эбит. Онно ол тула били маннык туох туох тиктибиттэр быһалаах чубуку спальник. Ол чубуку спальник иһэ киирэллэр таҥастарын бэйттэритэллэр буолну костерга курдан бараннар. Ол чубук Испанияга киирэн ыталлар эбит. Уочаратынан туох биир харабыл эбизэт бар буолуохтаабыт. Икки час буола-буола хаалаах харабылы бөрөлөртөн иһин хайыр онно оһохторо отторо буолла. Уопсайа 2200 тахса километр хүрбэһиттэ хонук иһигэр томороон тымныыга төрдөн градус тымныыга айаннааннар туох рекорд туруораллар. Ону бүгүн бүгүҥҥэ дылы бу рекорду ким даҕаны толуйа илик. Манна эһэбин кытта өссө алта киһи талыллыбыта. Синоптиктар бааллар этилэр, избочитальный председателя, рыбком хэбиэдиссийэ, индиэби курдук. Онно эһээбит бу муус устар хүрбэ үс күнүгэр 114 сааһын туолуохтаах этэ. Кини Амма оройуонугар Сулкачы нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ. Мин эбээбинээн Анна Павловналыын дьиэ кэргэн буоланнар сэттэ оҕону төрөтөннөр дьоллоох олоҕу олорон ааспыттара диэххэ наада. Оттон Саха Республикатын спордун музейыгар бу сырыы туһунан билсиэххэ сөп. Музей дириэктэрэ Михаил Егорович Друзьянов маннык хайыһарынан уһун айан, дьиҥэ саха дьонугар олус барсар диэн бэлиэтиир. Онтон бу дальний переход диэн осенан олох сахаларга хүдээн барар диннээх бу биһи дойдубутугар хаар уһуннук сытарынан ыраах дистанция осенан хайыһарынан баргы биһиэхэ хайдыан наада диибин. Билим буоллаҕына ити эпитин курдук ити туонка таһынан ханна да ыраах переходтаабаккын туризм тугар эйгэтигэр киллэрэн хайыһардаах хамандык переходтары оҥоруохха сөп ити саныыбын. Туонна бу үс сыллаата кинигэ таххыбыта Ил Түмэннэр Туросаннар Горохов Евгений Николаевич эндээтэ бу манна саха иригэр хайыһарынан ыраах дистанцияларга ити переходтар буолбуттара тыыс барыта баар. Онон бу эһиги кэлэҥҥит дьоҥҥут-сэргэҕитин маннык өйдөөн-санаан ааһаҥҥыт бу оҕолоро, сиэннэрэ бүгүн санатан ааспыттар сүрдээх үчүгэй. Ханнык да уустуктартан чаҕыйбакка, хорсун, күүстээх санаанан салайтарыы бу олоххо дьулуур, тулуур бэлиэтэ буоларын сэттэ эр бэртэрэ туоһулаан тураллар. Оттон кинилэри салайбыт Николай Николаевич Неустроев хорсун, сырдык аата билигин кини баай, дириҥ силиһигэр оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин нөҥүө салҕанар. Дая Барашкова, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Тон Мэҥэ Хаҥалас Хаатылыма бөһүөлэгэр оскуола уһуйаан оҕолорун пластилинынан ойуулук оҥорорго үөрдэллэр. Бу туһунан кэлэр материал эмиэ болҕойуоххайыҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгэр Хаатылыма бөһүөлэгэр суотабай сибээһэ диэн төрүкү суох. Киһи дууһалыын, санаалыын сынньанар кэрэ сирэ. Оччотугар олохтоохтор иллэҥ кэмнэрин хайдах атааралларый диэн күндү көрөөччүлэрбит сөхпүккүт буолуо. Манна сынньалаҥ киин үлэтэ күөстүү оргуйар. Оҕолуун, эдэрдиин, саастаахтыын бары манна мустан, бэрт таһаарыылаахтык бириэмэлэрин атаараллар. Ким иистэнэр, ким үүнээйи олордор, бэл диэтэр оҕолору пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрдэллэр. Чара Баһылай 220 сылын туолбутун былааннааммыт туох мультипликация оҥоробут оҕолору кытта. Подкадровая съемка диэн буолар. Хамныыллара каждый хамнаныылара туохтара хаарскалаға түһэн түһэрэн иһэбин. Онно бол уже вырезкалаан хайаан эти туохкор үлэлиибин приложенияҕа. Онто уже хамныыр курдук болдурунга. Вот ону буоллаҕына бу оҕолор оҥотторбутум. Көрөргө курдук. Онно буоллаҕына кэлэннэр тэҥҥэ чугаардык күлэ-үөрэ оҥорбуттара. Онно буоллаҕына кэнники уже бу бастакы туохтара буолла сыаналара. Үс сыана, түөрт сыаналаах. Билиҥҥи үйэҕэ телефон диэн хаҥа технологияны элбээтэ, оттон оҕолор олороллор курдук да каникулга кэлбиттэригэр туох диэн буолар баллар аралдьытыы кыра иһин бир моторикалара үлэлиир курдук оҥордоххо хайатахха киһи интириэһиргиир оҥорорго ол иһин буолла бу ыҥыртааммын оҥорбут оҥоруохтара оҕобулу дьаһанаабытым онтон хата оҥордулар үчүгүйдүк этэҥҥэ. Богдан Сергеевич бэйэтэ Аллайыаха улууһуттан төрүттээх Хаатылыма бөһүөлэгэр күтүөттээбитэ номнуо ахсыс сылыгар барда. Сынньалаҥ киинигэр уус-уран салайааччыннан таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Оскуола оҕолорун пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрэтэр, хас биирдии ойуулугу бэйэтэ сценарий суруйан, тыаһын-ууһун устан, хаартыскаҕа түһэрэн таҥан таһаарар. Хаатылыманы үбүлээн буолла. Уже олорбутум ырааттаҕа дии. Оҕолоохпун Таһаастаах бастакы класс. Этэҥҥэ бу сельское хозяйство бар, онно көмөлөһөбүн, аҕабын кытта бииргэ. Үлэлэһэбит диэххэ. От биэрэн, уулаты ыытаан диэки оттоһон. Оҕолор иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллара киһини үөрдэр. Билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир, илиилэрин кыра моториката биллэ сайдар. Ойуулук хас биирдии дьоруойун оҕолор илиилэринэн кыһаллан-мүһэллэн оҥороллор, оруолларга арахсан дьоруойдарын саҥардаллар. Ыйыппыт. Нороолу кус оҕото, эн лыыҕа кэлбит буоларай? Мин эйиэхэ таах эппэппин, баран Эдэр эрчимнээх Богдан Жирков Хаатылма бөһүөлэгэ сайдарыгар, оҕолор эбии дьарыктаах буолалларыгар бэйэтин тус кылаатын ис сүрэҕиттэн киллэрэ сылдьара хайҕабыллаах дьыала. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, народнай суруйааччы Егор Петрович Неймехов 75 сыла. Биһиэхэ судьябытыгар Егор Петрович Неймохов кэргэнэ Мария Петровна Неймохова, ону тэҥэ Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгин баһылыга Юрий Комиссаров уонна Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Олимпиада Колодезникова ыалдьыттылар. Үтүө сарданан, биһиги судьябытыгар күндү ыалдьыт буолуҥ. Мария Петровна, Егор Петровиһи хуруйааччы быһыытынан бу хассарда ахтан анаан ааһыаххара. Егор Петрович Немохов бу күннэргэ төрөөбүтэ 75 сааһын толла, сылын толла. Кини 1905 сыллаахха кулун тутар 30 күнүгэр уруккута Тааттынскай билиҥҥитэ Томпо оройуонугар Мэҥэ Алданыгар төрөөбүтэ. Сэттэ уол оҕо төрөөбүтүттэн соҕотох оҕо Ордубута икки эдьиийдээх, икки балыстаах. Үтүө кэрэ айылҕалаах Мэҥэ Алдаҥҥа, үтүө дьонноох Мэҥэ Алдаҥҥа төрөөбүт-үөскээбит буолан кини оҕо эрдэҕиттэн сырдыкка кэрэҕэ, үтүөҕэ тардысар эбит дии санаатым. Мэҥэ Алдан начальнай оскуолатын, онтон онтон Кириэс Халдьаайы орто оскуолата үөрэммитэ. 1968 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн баран сразу тута университекка саха салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Кинини кытта түөрт, биэс, алта сыл аҕа дьоннор үөрэммиттэрэ, кини хаамай балыстар этэ. Ол курдук наука доктордара Гаврил Гаврилович Филиппов, Баһылай Баһылович Илларионов, саха народнай суруйааччылара Егор Немохов, Сэмэн Тумат, Бэллилээх учуутал, поэт Баһылай Босяк уонна атыттар курдук. Төһө да кини хаамай балыстара буоллар, сразу лидер курдук көстүбүтэ. Ганя Филиппов староста кини комсор буолбута. Онтон оскуола үөрэнэ сылдьан кини учком председателэ этэ. Ону кини оҕо үөрэҕэр туйгуннук үөрэммитэ уонна эт-хаан өттүнэн сүрдээх хайгыылаабыт хаҥа көрөн аахтым бу Юрий Юрьевич аҕатын ахтыытын ааҕан баран тустууга Илья оонньуутугар сүүрүгэ баларын тулуппат эбит. Уонна бэйэтэ наһаа сэмэй этэ, бэрээдэктээх, хаһан да мэниктээбэт, оннук улааппыта. Онтон тыһыынча 970 сыллаахха университеты бүтэрэн баран кинини туохха маҥнай наукалар академияларын саха филиалыгар үлэҕэ киирбитэ. Онтон буллаҕына науканан барар баҕалаах этэ. Онтон ити таһалайааччыта Иван Александрович Аргунов сөбүлээбэт дьон арыйахха аспирантураҕа анал миэстэ соҕуруу барарга анаабытын үҥсэннэр тохтоппуттара. Бу Немохов буржуазный националист диэн. Онно 37 биэһин сыллар дуорааннара иһиллэр курдук, биэһэт сылларга оннук оччо-бачча суох этэ. Онон араа хоҕотох да буолуо, оннук дьаралыктаах киһи. Инньэ гынан барбатаҕа, ол иһин сразу туохха, эдэр коммунист хаһыакка спортивнай журналист быһыытынан үлэтин саҕалаабыта. Уонна сразу биллэн барбыта. Уонна то ол олимпиецтары бэлэмниир олимпиада ыытар Советский Союз чемпионатыгар Одесса куоракка баран соҕотох студия соҕотох суруналыыс баран кыттыбыта. Онтон хотугу улус көллөөбүтэ, партия обкому үлэлээбитэ, уонна туохха университекка медоценынан үлэлээбитэ уонна Аргыс Айберг журнала главный редактор буолбута. Онтон кэлин президент дьаһалтатыгар үлэлээбитэ, наҕараада отделыгар эппиэт секретарынан оннук. Онтон 1900 кини 1975 сыллаахха бастакы кэпсээн тахсыбыта. Онтон 13 сылтан утуу-субу хапсыһыы, көтүү, хаһыы, хайсары күөлгэ түбэлтэ сэһэннэр таххан барбыттара. Онтон эмискэ этиҥ эппитин 1996 сыллаахха улаханнык ыалдьыбыта. Уонна бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев көмөтүнэн. Тыыннаах ордубутан. Дьон сэргэ биллэр, онно Егор Петровичтан айымньыларын аахпатах, Егор Петрович суруйааччы быһыытынан билбэт киһи суох буолуохтаах аҕайарыгар. Хөп, Олимпиада Афанасьевна, дьэ, бу сылга Егор Петрович 75 юбилейдаах ылыгарынан элбэх тэрээһиннэри тылык буолуохтаахтар. Ол тустарын, олор тустарынан баһаалыстаһар да таҕынды. Бастатан туран этиэххэ наада, Мэҥэ Алдан нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бу маннык сүдү киһи, талааннаах суруйааччы, общественнай деятель Егор Петрович Неймохов биир дойдулаахтара буолалларынан олуһун диэн киэҥ тутталлар. Аха, оттон сыл хаҕатыттан былааннаммыт тэрээһиннэр ыытыллан ыытылла тураллар. Ол курдук бастакы бастакы улахан тэрээһин 20 киһилээх Мэҥэ Алдан тан делегация ол быһыгар сэттэ оскуола оҕото Санкт-Петербург куоракка Егор Петрович үлэлээбит сирдэринэн диэн проегынан баран кэлбиппит. Онно биһи оттон этиллибит курдук Санкт-Петербургка сылдьыбыппыт уонна Старай Русса оройуонугар саха буойуттара олохторун толук уурбут сирдэригэр Егор Петрович сүүрэн-көтөн оҥотторбут мемориальнай комплексыгар сылдьыбыппыт. Онтон иккис улахан тэрээһиммитинэн буолбута биһикини төрөөбүт күнүгэр Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр суруйууларым кэннибэр хаалыахтара диэн спектакль турбута. Ол онно нэһилиэк олохтоохторо 37 киһи кыттыыны ылбыттара. Уоннаттан муус устар биэс күнүгэр Егор Петрович аатынан орто оскуолаҕа алтыс төгүлү Немуховскай ааҕыылар буолбуттара. Бу манна республика араас улуустарыттан 99 оҕо кыттыыны ылбыта. Сөп. Онтон буолаары турар тэрээһиннэр тустарынан Мэҥэ Алдан баһылыга Юрьевич. Үтүө күнүнэн. Тон биһиги Егор Петрович Немуховынан нэһилиэк дьоно, оннуттан нэһилиэк дьаһалтата киэн туттабыт. Биһиги быйыл 2025 сылы нэһилиэкпитигэр Егор Петрович Немухов 75 сааһыгар диэн анаан турабыт. Онон үрүн тэрээһиннэрбит бу хайысханан бара турар. Ити этиллибитин курдук улахан тэрээһиннэр бардылар. Бу тэрээһиннэр оттон былырыын күһүҥҥүттэн Мария Петровналыын билсэммит, кэпсэтэммит, үбүлэһэммит уонна оттон Министерство культуры буоллун, Томпо районун дьаһалтата буоллун, бары үбүлэһэммит бу былаан олохтообуппут. Ол былааммыт бу олоххо киирэн эрэриттэн үөрэбит. Ото уонна ту Биһиэхэ билин улахан икки тэрээһиммит хаалла. Ол курдук хайын бэс ыйын хүрбэ биэс күнүгэр Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр ыһыахпытын тэрийиэхтээхпит. Онно Министерство культураны кытта биир былааммыт диэн күһүн Дьокуускайга Саха театрыгар Алампа спектаклын туруоруута. Сөп. Оннотон биһи Егор Петрович Неймохову Мэҥэ Алдаҥҥа үйэтитэммит икки тыһыынча сылларга уулусса ааттанан турар. Бу таһынан 2013 сыллаахха Егор Петрович Неймохов аата орто оскуолаҕа иҥэриллибитэ. Уонна 2017 сыллаахха олохтоох түмэл литературно-краеведческай кини аатын эмиэ үгэн турар. Онно бу 2022 сыллаахха кини аатынан сквер бар, онно бюст турбута. Онон ити курдук ото биһи киэн туттар киһибитин үйэтиттэр үлэлэри ыытабыт. Һэм оннуттан Егор Петрович Егор Петровичтан хурияччы быһыытынан, өссө төгүл хурияччы быһыытынан, спортивный журналист быһыытынан билбэт киһи суох буолуохтаах хайарыгар. Оннуттан инникитин өссө аҕуон сыллаах юбилейигэр, аҕуон бес сыллаах юбилейигэр тугу эмит былаанныгыт тулахана диэн. Биһиэтин былааннырбыт диэн билигин туруорсуубут кини айымньытынан быһах биитинэн диэн хоруйуулаах кинигэ. Ол айымньытынан бу Михайлов диэн саха оччотооҕу кэмигэр улаханнык биллэр киһитин туһунан киинэ устуохпутун баарабыт. Ону дьэ Министерство культураны кытта эмиэ үбүлэһэммит быйыл сценарийын оҥотторбут киһи диэн былааннахпыт. Онно бу кэлэр сылларга ровно чэ олоһунча да сылга бу киинэ киэҥ эйгэҕэ таҕыстаҕына биһиэттэн ылбытын толордубут диэханахпыт. Сөп, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Онтон Егор Петровиһи аатын үйэтиттэр, тотон кэлэр кэнчээри чэккэ кини хуруйан хаалларбыт сүдү кылаатын тарҕатар, сөргүтэр үлэҕит хайатар даҕаны таһаарыылаах, кыйылаах-хотулаах буоллун диэн биһиги саҥа күн үлэһиттэрэ алгыс тылбытын аныыбыт. Онтон ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Доруобай сылдьыҥ, өлүөр сылдьыҥ, ыалдьымаҥ диэн алгыс ылбытынан ыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Егор Петрович Неймохов төрөөбүтэ 75 сылыгар кэпсэтиибитин түмүктээтибит. Этэн баран аҕырыйах иннинэ, көрөн баран чыпчылайах иннинэ хайыы-үйэҕэ биир час путустана аһа оҕуста, саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, үүмүк күнгүт эһиэхэ түөнөрү түстээтин, кэрэлэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун, санаабыккыт эрэ сатаннын. Күн-дьыл туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн сылдылта часа киин улуустарга 10 күнүһүн түөт, илин эҥэргэ 10, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕур улуустарга сырдалтаҕа 10, күнүһүн 5 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан сырдалтаҕа 14, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ ылан тардыытынан 11, күнүһүн 4 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыардалтаҕа 12 градус тымныы, күнүһүн 2 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыман дигир улуустарыгар 12, күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыардалтаҕа 15, күнүһүн 10 градус тымныы, хотугулар арҕаа улуустарга 15, күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох Дьугусы куораппытыгар, Туймаада хочотугар сарсыардалта чааска 9 градус тымныы, салгын баттаана 756 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ түөрт миэтэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-2 градус тымныы буолуо диэн күн дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Бүгүн муус устар 15 күнэ, бүгүн сэттилэбит күн ахханыы күн буолар. Хайатар даҕаныттан инникитин Бу күн эһиэхэ хэттиэлэҕит даҕаны хайатар даҕаны таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах, түбүктээх, ситиһиилээх буолуо диэммит эрэнэбит. Онон эһиги ханна да буолларгыт, үлэҕитигэр баран эрэр буоллаххытына, НВК Саха диэн сыһыарыыны эһиги түлүппүөҥҥүтүгэр хачайдаҥ уонна айаннаан диһэҥҥит, массыынаҕытыгар олороҥҥут, үлэҕитигэр олороҥҥут биһигинниин бииргэ буоллун. Ону тэҥэ онно эһиги сахалыы сериаллары, араас буолан ааспыт передачалары эһиги хатылатаҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Онон көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньалыын күн устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон республика сонуннара тугу кэпсиилэр эбитий болҕойхайыҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дьокуускай Аллараа Бэстээх өрүс суолун муус устар 18 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу туһунан республикатааҕы транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Оттон Бүлүү уонна Алдан өрүстэргэ кыһыҥҥы суол бүгүҥҥэттэн сабыллар. Хотугу улуустарга муус суола халлаан туругуттан көрөн муус устар сүүрбэһис, сүүрбэ бэһис күннэригэр диэри үлэлиэҕэ. Аллараа Бэстээххэ диэри массыына суола тохтоотоҕуна, салгын уйуктаах техника сылдьыаҕа. Ол курдук, Дьокуускай 204 түөлбэтиттэн Намыв диэн тиксииттэн нөҥүө биэрэккэ диэри 25 техника үлэлиэҕэ. Оттон салгын олбохтоох судноларга сыана олохтооһунун айан төлөбүрүн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньаҕар кэпсэттилэр. Мунньахха транспорт министиэристибэтиттэн итиэннэ дьону таһар тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ көрсөн, биир кэлим тарыыбы олохтууру быһаарыстылар. Итини таһынан навигация кэмигэр куттал суох буолуутун толору хааччыйар туһунан өрүттэр эмиэ кэпсэттилэр. Основной перевозчиктар биһиэхэттэн бу уже үлэлэригэр бэлэмнэ диэхэ, маннатан бу күннээхэттэн отучча суднотан уонча судно уже бэлэм тураллар. Этэргэ бу ледовой переправалар тохтоһоннорун кэнтэн разы үлэ хаалырга бэлэмнэ диэхэ. Онто основной вопрос биһиэхэттэн бу күннээхэттэн дьону хаамы маннык интирэргетер оннотон бу тариф болар диэхэ перевозчиктарбыт оттон бу күннээх оттон икки аҥар тыһыынчаттан хааларга диэн тарифы сөбүлэстилэр. Манна то основной проблемата диэн этэргэ дылы бензин ыараһына, основной материальный ресурсалар ыараһынара ол иһин диэн. Уһук Илин регионнарыгар 119 тыһыынча кэриҥэ дьону хаарбах дьиэттэн «Жилье и городская среда» диэн национальнай бырайыак чэрчитинэн көһөрбүттэр. Онуоха Саха сирэ былааны толорууга инники турар диэн дойду бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Марат Хиснулин иһитиннэрэр. Оттон дойду үрдүнэн уопсайа 14 мөлүйүөн квадратный метрэ иэннээх хаарбах дьиэттэн 838 тыһыынчаттан тахса киһини көһөрбүттэр. Маныаха Саха сиригэр 911 тыһыынча квадратный метрэ иэннээх хаарбах фондаттан 49 тыһыынчаттан тахса киһи олорор условиятын тупсарбыттар. Салайааччылары дааннайдары бэрэбиэркэлииргэ уонна ырытыыга үөрэтиэхтэрэ. Дьокуускайга төрдүс школа 21 интенсив куурустара саҕаланна. Государственнай салайыыга анаммыт үөрэххэ сулууспалаахтары баар чахчыларга олоҕуран республика социальнай-экономическай сайдыытын хабар кэскиллээх бырайыактары олоххо киллэрэллэригэр уһуйуохтара. Экспертэр этэллэринэн, аныгы кэм салайааччыта дааннайдары кытары сөптөөхтүк үлэлээтэҕинэ эрэ коллективыгар чопчу соругу туруорар уонна үлэтэ тахсыылаах буолар. Государственный үлэһиттэр кэлэннэр элбэх данные обработкаҕа ханнык методиканы туттарга үөрэнэллэр. Түөрт индивидуальный проект баар буолар. Хас биирдии киһи бэйэтин ол методиканы туттан данные анализтаан индивидуальный проегын оҥоруохтаах. Интенсив бүтүүтүгэр икки хонукка команданан групповой проект оҥороллор. Бу маннык даннайдары, бу маннык проблеманы биһи ыллыбыт, маннык гипотезалаахпыт, тоҕо наадалааҕый диэн онтуоттарын көмүскүөхтэрин наада. Бүтүн Россиятааҕы оскуола оҕолоругар физкультура олимпиадатын иитинэн кэккэ тэрээһин ыытыллар. Атын регионнар тренердэригэр лекциялар, үлэ таһымын үрдэтэр маастар-кылаастар тэрилиннилэр. Түөрт күннээх куурус республикаҕа спорт сайдыытыгар туһуланар. Чуолаан кыттааччыларга спорт национальнай көрүҥнэрин билиһиннэрдилэр. Тэрээһиҥҥэ уопсайа 120 тренер уонна физкультура учууталлара кыттыыналар. Бу күннэргэ биһи бу учууталларга анааммыт бэйэбит үөрэхпит систиэмэтин туһунан билиһиннэрэр сыаллаах бу физическэй культура биһиэхэ хаха иһэрбитигэр хайдах хайдан иһэрин, ханнык ситиһиилэрдээхпитин, туох уратылаахпытын көрдөрөр курс тэрийдибит сөп. Биһи уопсай үөрэхпит Саха Республикатын үөрэҕин систиэмэтин туһунан кэпсээбиппит. Физкультураҕа хабааннаах араас тэрээһиннэри бу международный да таһымнаах буоллун, республика да иһинэн Россияда таһымыгар ыыталлар араас тэрээһиннэрбитин, бэйэбит систиэмэбитин ис хоһоонун теоретическай өттүттэр көрдөрдүбүт, кэпсээтибит диэн этиэхэ наада. Сарсырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Кривошапкин Герасим Афанасьевич Өймөкөөн оройуонун Кыһыл Сулус колхоз сылгыны иитэр фирматын сэбиэдиссэйэ, үйэтин сааһын сылгыны иитиигэ анаабыт туруу үлэһит киһи. Герасим Афанасьевич 1908 сыллаахха Өймөкөөн оройуонун Тарыҥ үрэх нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Түөрт кылаас үөрэнэн баран, 1927 сыллаахтан дойдутугар колхозка үлэлээн саҕалаабыта. 1936 сылга Кыһыл Сулус колхоз биир тутаах үлэһитэ буолбута. Оттон 1945 сылга сылгыны иитэр фирма сэбиэдиссэйинэн анаммыта. Сэрии кэннинээҕи сылларга кини салайар биригээдэтэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлээбитигэр Герасим Афанасьевич сүдү улахан тус бэйэтин кылаатын киллэрсибит киһинэн ааҕыллар. Кини 1904 сыллаахха 36 биэттэн 36 кулуну ылбыта. Үлэлээбит сылларын устата былааны 100% толорор үгэстээҕэ, куоһуран да ылара. Күүрээннэх үлэтин туоһута кини СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1949 сыл бэс ыйын 30 күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылыыта Ленин уордьанынан уонна сиэрпэ, өтүйэ, кыһыл көмүс сулус мэтээлинэн наҕараадаламмыта буолар. Бүгүн аан дойдутааҕы култуура күнүн бэлиэтииллэр, онтон арай Дьугуса куоракка хара дьай кэллэҕинэ хайдах буолуой диэн. Бу ыйытыкка Саха театра Михаил Булгаков айымньытыгар олоҕуран сиһилии хоруйдуоҕа. Билигин театр үлэһиттэрэ саҥа спектээги сүрэхтээри бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар, салгыы кэлэр материалы болҕойуоххайыҥ. Үтүө уонна мөкү, сырдык уонна хараҥа түмүктэммэт киирсиилэрэ. Итэҕэл, ыраас таптал уонна таҥнарыы Саха тыйаатырын сыанатыгар. Михаил Булгаков «Маастар уонна Маргарита» аар-саарга аатырбыт романа маҥнайгытын сахалыы тылланан дьон-сэргэ биһирэбилин ылаары чочуллар. Эдэр артыыс Василий Белолюбскай 5 сыл Саха тыйаатырын сыанатыгар артыыстаабытын тухары биир саамай уустук үлэм күүтэр диэн сэһэргээтэ. Бу айымньыга кини биир эрэ оруолу буолбакка, Воланд уонна Понтий Пилат оруолларын толоруохтаах. Василий маннык эппиэтинэстээх оруолларга тиксэн, долгуйуум сүрэхтэнии чугаһаан истэҕин аайы күүһүрэр диэн санаатын үлэһиннэ. Иккиэннэрин хайдах атын бэйэлэригэр маарыҥнаабат оҥоробун. Кинилэр иккиэн атын дьоннор буллаҕа дии. Ол иһин эбиитин онно бастакы ыһыына кэнниттэн биир оруол, иккис сценам сразу атын оруолга перевоплощение өттүгэр кыратык ыарахаттар бааллар эрээри оттон суох буолуохтара диэн. эрэнэбин. Бу туруоруу сахалыы тылбаас эрэ буолбатах, манна айымньы ойууланар сирэ, бүтүн тыына уларыйан, көрөөччүгэ сонун көстүү буолуоҕа диэн Саха тыйаатырын халыҥ хамаандата бигэ эрэллээх. Булгаков романы бэйэтэ даҕаны бу бэйэтэ да 12 сылы быһа буолан баран биирдэ таһаарбыппат да бу. Уонна син биир ситэри куруллубатах. Инньэ гынан бу биһиги режиссербүт бэйэтин көрүүтүнэн олох атын формалаах спектакль тахсаары турар. Патриаршие пруды Москваҕа буолар. Ону буоллаҕына тоҕо ити хара дьай аҕа баһылыга буолан Дьокуускайга Арай Дьокуускайга кэллин диэн. Режиссер Сергей Потапов испэктээгин төрөппүт оҕотун курдук бүөбэйдиир. Көрөөччү дуоһуйарын туһугар кичэйэр, сытыы хараҕынан артыыстар хамсаныыларын көрөн, чор кулгааҕынан саҥаларын-иҥэлэрин истэн, ыйан-кэрдэн, чочуйан биэрэр. Режиссер урут драма эрэ айымньыларын сыанаҕа туруорар эбит буоллаҕына, прозаҕа бу маҥнайгы холонуута. Аахтахха 16 чаас бириэмэни ылар романы 2 чаас иһигэр көрдөрөр уустук эрээри олус интэриэһинэй диэн сэһэргээтэ. Режиссер көрүүтэ иһин бир атын буолар, суруйааччы көрүүтүтүнээҕэр. Онон бу амины билэр дьоҥҥо интэриэһинэй буолар көрөллөрүгэр испэктээкили. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатыр халыҥ хамаандата көрөөччүлэри саҥа сүрэхтэниэхтээх туруорууларыгар долгуйа күүтэр. Маастар уонна Маргарита диэн спектакльга Дьаргытыгар ыҥырабыт. Буоллаҕына М диэн буква дии. Мастер. Онно Воланд. Уонна Маргарита, уонна Михаил Булгаков. Күндү көрөөччүлэр, Саха театрын таптааччылар биһиэхэ бу буолара турар премьерабытыгар кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Муус устар 24-26 күннэригэр Маастар уонна Маргарита тапталлара Воланд кэлиитэ Дьокуускай куорат Таалай күөлүн кытылыгар ойууланыаҕа. Алексей Решетников, Саҥа күн, Дьокуускай. Өскөтүн эһиги үлэҕитин уларытаары эбэтэр тугу эрэ саҥаны эбэтэр үлэ көрдүн хандьыр буоллаххытына эһиги муус устар 15 күнүгэр Россия моя история 18 күнүгэр Россия моя история түмэлгэ бараҥҥыт эһиги үлэ дьаарбаҥкатыгар араас саҥаны бэйэҕитигэр айыаххытын сөп манна маастар-кылаастар, анал профориентационнай кэпсэтиилэр, анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар, ону тэҥэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр анаан араас акциялар, араас кэпсэтиилэр, Онто холобур эһиги холобур отой бу бырааһы дуу эбэтэр кино дьиэтин баһылыккытын баҕарар буоллаххытына манна дьону куллаан көрөөһүҥҥэ дуу эбэтэр бу маннык мастер-класстарга сылдьаҥҥыт эһиги бэйэҕит олоххутугар туох эрэ саҥаны арыйаххытын сөп. Онтон эһиги куоракка хатаан кэлбэт буоллаххытына эһиги бэйэҕит улуускутугар эмиэ манна бэйэҕит улуускутугар эмиэ ыытыллар. Ону эһиги бэйэҕит администрацияҕытыттан бу олохтоох былаастан эһиги ыытылаһыаххытын сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит үлэ киһини киэргэтэр муус устар 18 күнүгэр бука бары үлэ дьарбаҥкатыгар барыаххайыҥ. Үүттээх чэй эбэтэр кофе иһиэҕит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон бу күннэргэ Чурапчы нэһилиэгэр Иван Кандинскай аатынан Айыллаан култуурунай киинигэр көрөөччү кутун сүрүн туппут дьон эр дьон биирдиилээн толоруутугар Василий Кузьмин сырдык аатынан үһүс төгүлүн ыытыллар аһаҕас республикатааҕы туойабын төрөөбүт дойдубар ырыа күрэҕэ булан ааста. Манна республика араас улууһуттан сүрбэ кыттааччы кэлэн күөн көрүстүлэр, күрэс былдьастылар. Салгыы кэлэр материал болҕойхайыҥ. Василий Васильевич Кузьмин Чурапчы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын туйгуна Петр Михайлович Решетников аатынан народнай театр сүрүн артыыһа ырыаһыта этэ. Кини успуорт гиимин ырыатынан араас өрөспүүбүлүкэ, улуус таһымнаах күрэхтэһиилэрин арыйан, сүргэни көтөҕөн, кыайыыга кынаттаан элбэх дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыт буолуохтаах. Быйыл үһүс төгүлүн ыытыллар аһаҕас өрөспүүбүлүкэтээҕи Туойабын төрөөбүт дойдубар ырыа күрэҕэр Дьокуускайтан, Тааттаттан, Уус Алдантан, Орто Халыматтан, Амматтан уонна да атын улуустан барыта сүрбү биир ылбаҕай ырыаһыт кэлэн кыттыыны ылла. Биһиги бу аҕабыт сырдык кэриэһигэр быйыл үһүс төгүлүн ыытыллар. Биһи үстүү сыл буола-буолабыт маннык конкурсу тэрийиэххэйин диэн бэйэбит дьиэ кэргэммит аатыттан убаһа туруораммыт үһүс төгүлүн ыыттыбыт. Бүгүн наһаа үчүгэйдик ааста. Ааспыт буолбут конкурспутугар бу эмиэ Чурапчы улууһугар бэйэтигэр буолбута, Айылгы норуот дьиэтигэр. Ол иннинэ буллаҕына аҕабыт буллаҕына улааппыт дойдутугар Болтоҥо нэһилиэгигэр ааспыта. Онно буллаҕына Төҥүлү нэһилиэгиттэн Терентий Егоров кэлэн эмиэ кылаан кыайыылаах буолбута. Үтүө сүбэһит, эрэллээх доҕор, тапталлаах кэргэн, амарах аҕа элэккэй эһээ Василий Васильевич Кузьмин аатын үйэтитэр, талаанын салҕыыр дьиэ кэргэнэ бу күн ыалдьыттарга ырыа кэрэ былаҥын бэлэхтээтилэр. Күрэх кыттааччыларыгар барыларыгар бириис туруоран сүргэни көтөхтүлэр. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Серафим Ксенофонтов салайыытынан күүтүүлээх түмүккэ кылаан кыайыылааҕынан ыраах сиртэн Орто Халыматтан кэлбит талааннаах ырыаһыт мааны куолас Анатолий Гуляев ааттанна. Бу бүгүҥҥү күрэххэ кэлэн кылаан чыпчаал буоллум. Үрдээҕин үөрдүм, дуоһуйдум. Наһаа үчүгэй тэрээһини тэрийбиттэр. Аркадий Алексеев репертуарыттан Василий Кузьмин эмиэ ыллыыр эбит. Ол иһин ону көрөммүн сонно тута үөрбүтүм испэр. Ол иһин оо бу күрэххэ табыллыы табыллара да суоҕа дуу диэн атан иһин биир бэйэм санаам оннук буолла онно кэлэммин кыттаммын кыайбыппыттан үрдээҕин үөрэн турабын. Бу күн хас биирдии көрөөччүгэ ураты истиҥ киэһэ буолла. Тэҥҥэ ыллаһан, ытыс тыаһынан киэргэтэн, ис сүрэхтэн дуоһуйан сынньаннылар. Үрдээх үчүгэй концерт буоллар, ырыаһыттар бары наһаа үчүгэйдэр. Ыраахтан, Амматтан, Мэҥэттэн, орто, орто Халыматтан тиийэ кэлбиттэр дии. Аны бары даҕаны талааннаах баайылар. Махтаныам этэ маннык тэрээһин тэрийбит Кузьминнар дьиэ кэргэттэригэр, кыргыттарыгар, ийэлэригэр. Өссө да маннык конкурс үүнэ, айда, чэчири турдун. Ырыа хаһан да сүппэт өрөгөйдөөх. Бу курдук көмүс куоластаах Василий Кузьмин сырдык аата ааттанан, уостан түспэт ырыалара үйэтиллэн истиҥ ырыа дьоро күнэ ааста. Нарьяна Бурцева, Петр Толстоухов, Чурапчы. Тыллаах дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара, Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх күндү бар дьоммут. Эһигини барыгытын муус устар 15 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Юрий Гагарин аатынан аныгы искусство уонна культура киинигэр Ытык иэс кинигэ тахсыытыгар туһуламмыт акция-кэнсиэргэ ыҥырабыт. Кэнсиэргэ кыттыыны ылыахтара Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх ырыа-тойук аргыстаах биир дойдулаахтарбыт. Кинигэ тахсыытыгар бэйэҕит сэмэй кылааккытын киллэриҥ, күүс-көмө, өйөбүл буолуҥ диэн ыҥырабыт. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ, аахсыйа кэнсиэр, ытык иэс диэн аахсыйа кэнсиэр ытыллаары турар. Ол курдук биһиги студиябытыгар Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин баһылыга Станислав Винокуров уонна Түүлээх нэһилиэгин библиотекатын сэбиэдиссэйэ Туяра Ушницкая ыалдьыттылары түһэ сырданан. Дьэ, туох ханнык сыллаах соруктаах кинигэ дьэ бу Түүлээх нэһилиэгин историятын сырдатар кинигэ тахсаары турарый ол туһунан кэпсэтиэххэ. Кыайыы 80 сылыгар аналлаах сэриигэ барбыт буойуттар уонна тыылга үлэлээбит эйэлэр, эбэлэр Онон кытта Ааллаах Үүҥҥэ Томмот Алдан суолугар үлэлээбит дьоннор, онон таһынан сэрии сылларыгар төрөөбүт оҕолор тустарынан бу кинигэ сырдатыаҕа. Кинигэҕэ уопсайа 132 буойун киирдэ, онон таһынан ити 110-чака сэрии оҕолоро, онон таһынан ити сэрии туохтара тыл бэтэрээннэрэ киирдилэр. Кинигэ урут 1996 сыллаахха бастакы 86 лиистээх тахсыбыта, билигин буоллаҕына 226 лиистээх тахсар. Бу манна кинилэр олохторо биографиялара киирдилэр уонна туох ахтыылар киирдилэр уонна элбэх хаартыска киирдэ. Онтон өтөх төҥүргэстээх, сур киристээх, уруккутун билбэт киһи Никита Хохпуллаа. Кэнчээри ыччакка дьэ бу кинигэ хайатар даҕаны тахсыахтаах, бэчээккэ барыахтаах диэн буоллаҕа дии. Онтон бу булаара турар кэнсиэрбит киирбит үбэ-харчыта барыта кинигэ таһаарыытыгар барыахтаах. Оннук өссө үтүө сырдынан бу бүгүҥҥү буолаары турар муус устар 15 күнүгэр акцияҕа кэнсиэргэ бары биир дойдулаахтарбытын ыҥырабыт. Оттон бу кинигэ Ытык иэс диэн кинигэ ити Туйаар Михайловна эппитин курдук саҥалыы иккис тыынын ылан эрэр, переиздание диэн буолар. Ытык иэстэн ааттаах биһиги краеведпыт Афанасий Конович Алексеев таһаабыта бастаан. Ол ону билигин кыыһа Мария Афанасьевна Решетникова Алексеева бу оҥорон таҥан таһаарда. Улахан элбэх материаллар киирдилэр. Үчүгэй онык туох элбэх баай материал киирдэ. Хаартыскалардаах, ахтыылардаах. Бу именно Кыайыы ауан сылыгар биһиги эһээлэрбит, эбээлэрбит тустарынан өйдөбүнньүк улахан кинигэ буолар буолла. Дии бу юбилейный сылга. Онон бу акция концерга биһиги бүгүн киэһэ сэттэ чаастан буолар. Манна киирбит үп барыта бу кинигэ тахыытыгар барыахтаах. Гагарин аатынан Гагарин аатынан культура искусство киинигэр киэһэ сэттэ чаастан буолар. Манна бу киэн туттар биир дойдулаахтарбыт ырыаһыттар Мария Василий Петуховтар, Сергей Копырин, Прокопий Сыроваскай, Бэйэбит бу мужской эр дьон народ ансамбля Аргыс кыттар. Уоннатан Алексей Бережнев, Кыталыко, Туймаада Константинова бу бэйэбит биир дойдулаахтар кытталлар. Олус үчүгэй этан кэнсиэр буолуо дии саныыбын. Режиссуратыгар Наталья Ивановна Руфова үлэлэһэрдэр. Наталья Ивановна күүскэ көмөлөһөрдөр уонна түүлээхтээх норуот айымтын диэтэ. Уонна бу куоракка бар түүлээх түмсүү бары көмөлөөн бу тэрээһини оҥоро сылдьабыт. Уонна түүлээх нэһилиэгин дьаһалтата. Бэрт күстээх хамнанын оҥоро сылдьар эбиккит, өбүгэлэргит сүтүө аттарын санатар туһугар. Онтон арай Эт барыта этэҥҥэ астаҕына, улаханнык ханар буоллахпыт дии быһа. Этэҥҥэ астаҕына, кинигэбит сүрэхтэниитэ хаһан буоларый, тон хас эзэмбэрдэм чэтинэн тахыахтааҕый? Ини туох диэн, ааспыт нэдиэлэҕэ бу 12 чыһылаҕа ду 11 муус устар 11-иһигэр бэчээккэ барда, көмүөл издательство таһаарар. Борис Иванович Павловка биһи махтанабыт улаханнык. Оны таһаамай махтанар киһибит ер киһибит бу Мария Афанасьевна Решетникова. Бу олох биир сылы быһа күүскэ үлэлэһэн материал бааны хомуйан кини бу бэчээккэ бэлэмнээтэ таһаардаҕа дии. Аты бэлэмнээтэ. Уосая 500 экземплярдаах, твердой переплеттаах, 206 страницалаах, үчүгэй карманнык элбэх ис хоһоонноох Кыйа оҕон сылыгар бу өйдөбүнньүк улахан кинигэ таххаары турар. Онуттан мин санаабар бу биһи кыайыы сылыгар бу юбилейнай сылга биир улахан тон туох буолар буолла дии үлэбит эмиэ түмүгэ таххын син бэшээккэ та биир ыйынан мин санаабар бэс ыйыгар им бэлэм буолара буолуо дии саныыбын ата олох эрдэттэн эппэппин араас киһи быһаан пайда буоллаҕа дии ону барыта тэҥҥэ буоллаҕына оттон мин санаабар Бэс ыйыгар биһи кинигэ презентациятын оҥоруохпутун иһин буолара буолуо, онуттан ыһыахпытыгар иһин эмиэ олоро кинигэ уже атыыга тахара буолуо дии саныыбын. Сөп онуттан Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгин бүгүҥҥүтэ дьэ туох ханнык хайысхалаахтык үлэлии-хамныы олорорун туһунан. Ата Түүлээх нэһилиэгэ бу биир Уус Алдан биир суола суох нэһилиэгинэн аатырабыт. Оттон хайыҥҥы бириэмэҕэ буолбут суох, бу муус устар ыйтан ыла Октябкалы ол да буолларыттан иһин биир биһиги өрүс Алдан өрүс үрдүгэр түөлбэнэн олорор биир эмиэ кырдьаҕас историялаах, баай историялаах нэһилиэк буолабыт. Оттон бэйэбит биһиэхэ оттон булт, балык, уон тыа хаһаайыстыбата кыралаан улахан баһаардар ити билигин биһиэхэ хоромньу бөҕөнү үөскэттилэр. Оттон ол да буолларыттан санаабытын түһэрбэппит. Инники диэки иһин би хардыылар бааллар. Билиҥҥи туругунан оттон бу дьиэлэри центральное отопление холбооһуҥҥа саҥа котельнай тутуутугар үлэлэр ыытылла тураллар проектааһыныгар улуус дьаһалтатын көмөтүнэн. Уонна оттон Хим биир биһиги араас программа быйыл уонна бу сүбэ биэс сылга юбилейный сылга ППМИ программанан Площадь Победы Кыайыы болуоссатын оҥоруохтаахпыт. Улахан сөргүтэн биэриэхтээхпит. Онон Кыайыы сылыгар бу икки улахан туох буолар кинигэ уонна болуоссат. Сөп, онутан Туяра Михайловна өссө биирдэ бүгүҥҥү концертке көрөөччүлэрбитин өссө биирдэ ыҥыран кэбиһиэххэ. Биир дойдулаахтаргын. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бу Ытык иэс диэн биһиги кинигэбит кэнсиэрбит акциятыгар бары эһигини барыгытын ыҥырабыт. Сөп онтон ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, этиһиилээх күнү баҕарабыт. Бүгүн киэһэ айта чаастан туох баар Уһалдан улууһун Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх дьон эһэркэни Ытык иэстин кинигэ тахсарын туһугар бука барыгытын бүгүҥҥү кэнсиэркэ ыҥырабыт. Онон онтон хайаатар даҕаны тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастын. Гагарин аатынан култуура кинигэр кэнсиэр буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, бэр кылгас тохтуулга тохтуохпут. Биһигини бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ. Үтүө сарданан студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин, сонуну көрөҕүт. Госдумаҕа дьахталларга үлэ кэмин биир чааһынан аччатар туһунан этии киирдэ. Тустаах этиини депутаттар дьиэ кэргэни өйүүр сыаллаах көтөхтүлэр. Оҕо куруһуокка сылдьарын, оскуола таһынан араас спортивнай секцияларга дьарыгын учуоттаатылар. Онуоха манна барытыгар ийэ болҕомтото булгуччулааҕын бэлиэтээтилэр. Ыам ыйыгар республика киин, арҕаа, соҕуруу уонна Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар үрдүк кылаастаах ойуур баһаара турара сабаҕаланар. Бу туһунан Авиалесоохрана иһитиннэрэр. Күн бүгүн республикаҕа ойуур баһаарыгар бэлэмнэнии түмүктэнэн эрэр. Экология министиэристибэтигэр бэлиэтииллэринэн, уоту умуруорууга уопсайа 5676 киһи итиэннэ 1779 единица техника үлэлиэ. Итини таһынан республика сүүрбэ оройуонугар балаһыанньаны кэтиир уонна хонтуруоллуур 32 видеокамераны туруордулар. Арктикатааҕы атыы-эргиэн уонна логистика хампаанньата Абый, Орто Халыма, Өлөөн уонна Анаабыр оройуоннарыгар тутуу матырыйаалын тиэйэн саҕалаата. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит киэҥ далааһыннаах программатын чэрчитинэн чааһынай дьиэни тутууга туһуланар матырыйаалы тиксэрии Арктика олохтоохторун өйүүр соруктаах. Ол иһигэр буруус, сип панела, пиломатырыйаал уонна да атын киирсиэ. Муус устар уон ахсыс күнүгэр Емельян Ярославскай аатынан судаарыстыбаннай түмэлгэ «Голос фронта» диэн быыстапка арыллыа. Быыстапка Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Николай Егоров суруктарыгар олоҕуруоҕа. Онон дьон-сэргэ фронтан кэлбит суруктары илэ хараҕынан көрөр, эт кулгааҕынан истэр кыахтаныа. Онуоха мультимедийнай технология көмөтүнэн сэрии ыар сылларыгар суруллубут илдьиттэр актердар куоластарынан саҥарыахтара. Проект Улуу Кыайыы 80 сылынан тэриллэр. Сэдэх быыстапкаҕа Сталинград аннынааҕы киирсии кыттыылааҕа Николай Егоров суруктара эрэ буолбакка, хаартыскалара, тус маллара эмиэ дьон болҕомтотугар тахсыа. Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын фортепиано салаатын выпускницата Вилена Цыпандина сольнай кэнсиэринэн үөрэҕин түмүктээтэ. Вилена Майатааҕы Владимир Ларионов аатынан орто оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ. Фортепиано салаатыгар маҥнайгы кылаастан үөрэнэ киирбитэ. Талааннаах кырачаан кыыһы Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, фортепиано салаатын учуутала Маркова Светлана Николаевна бэлиэтии көрөн, музыка кэрэ эйгэтигэр уһуйбута. Бу сыллар тухары Велена эдэр пианистар аан дойдутааҕы, өрөспүүбүлүкэтээҕи зональнай конкурстар лауреата, дипломана, өрөспүүбүлүкэтээҕи техническэй конкурс үс төгүллээх гран-при лауреата үрдүк аатылары ситиспитэ. Вилена наһаа бэйэтэ туох дьулуурдаах, дьүккүөрдээх, музыкатын хайаан даҕаны билэр, билэн баран тэйэр. Бу кэнники олох истибэтэҕим ырааппыт, олох атын үрдүк музыкалары оонньуур буолбут эбит. Соһуйдум ээ. Үлэни таптыыр киһи өлөн-охтон биэрбэт. Уонна оттон музыка диэн саамай искусство үрдүк чыпчаала буоллаҕа дии. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Уһалдан улууһун Мындааба Хеленитигэр үлэлиир Химэх диэн истэнньэннэр түмсүүлэрэ аҕыйах күннээҕитэ уон сыллаах үбүлүйүн бэлиэтээбитэ. Уонунан ахсааннаах уран тарбахтаах далбар хотуттары биир сиргэ муһар түмсүү туһунан Кэлэр материалга Асклон Хеменеп кэпсиир. Ойуу оһуор маанытын, мандарын, Уус Алдан улууһун Мындааба далбар хотуттара бу илиилэригэр дьоҕурдаах олохтоохторо сыллата Бу улууска эрэ буолбакка, Сахабыт сирин олохтоохторугар бастыҥтан бастыҥ наһаа үчүгэй оҥоһуктары оҥороннор, тигэннэр, сүргэлэрин көтөҕөллөр. Дьэ бу Симэх түмсүү туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит. Мин аттыбар Мария Иннокентьевна Портнягина турар. Кини бу Симэх түмсүү салайааччыта уонна төрүттээччитэ буолар. Үтүө сырдынан. Үтүө күнүнэн. Дьэ, 10 сыл ынырат түгэр. Бу эн бэйэҥ сүрэҥин көтөҥҥүн бу түмсүүнү тэрийбитиҥ. Дьэ, күн бүгүн хайдаҕый, хайдах үлэлии дьаҕытый? Биһи түмсүүбүт тэриллиитэ була үһүс саас оскуола иһинэн этэ. 2014 сыллаахха Домна Николаевна Бурнашова салайар этэ. Ону манна биһиэхэ үлэлиир Людмила Афанасьевна кэлэн миэхэ миэхэ эттэҕэ дии эн ону маны оҥороҕун онон кружокта тэрийэн үлэппэккин дуо диэн. Онтон биһи бастаан саҕалаабыппыт бастакытыгар элбэх паай киһи сүүрбэччэ киһи сылдьар этэ. Онтон те сыыйа араас хамсааһыннар буолаллар. Ону биһи оҥоһуктарбыт элбээн иһэллэр. Бастаан мин наар боростуой техникаларынан үөрэтэр этим. Хэп холобура өрүү, миэнэ үксү өрүү. Онтон буоллаҕына кэнники бэйэм айан оҥорбут оҥоһуктарбытынан кинилэри үөрэтэбин. Бу буолла бэйэм оҥоһуктарым. Мин быйыл Бисер Севера диэн межрегиональнай көрүүгэ кыттаммын бижутерия диэн конкурска кыайыылаах буолан хааллым. Эҕэрдэ. Уонна миэнин буолан оҥоһуктарбыт арба үөрэтерим диэн барыта туллар трансформер уларыйар. Хас баҕарар көрүҥүнэн холобур кэтэмин. Холобура бу бу эмиэ туллар. Маны ыллыбыт эрэ кини мин бу биирин маннык эмиэ кэтэбин холобура. Манна аны аны цепочкалаахпын дьэ маны түспэ эмиэ кэтэбин. Аны бу манна эмиэ көрүҥ. Холобура бу илин кэбиһэр турар дии. Маны эмиэ уларытабын. Бу барды туллар. Бу инник кэтэбин. Холобура хэп. Онтон маны ыллым. Холобура бэйэтин маны эрэ кэтэбин. Инник эмиэ. Ону дьонум эмиэ оннук үтүктэллэр. Бу эмиэ холобура бу архаика диэн хэп. Былыргы гривнаны холобура дүгүннүм. Мин наар айабын бэйэм холобура хэп. Эксперимент курдук да. Холобура үчүгэй плетениени ин көрдүм эрэ наар бу үлэлэргэ туттабын. Бу туоҕа өттүк симэҕэ диэн бу миэллэхэй уустуктардаах. Бу холобура туох баарын барытын илиинэн бу тигэҕин. Наһаа уһуннук тигиллэр бу. Былыргылыы оҥоро сатаабытым мин наар үтүктэммин. Холобура Бу була кыалык диэн холобура. Былыргыларга эмиэ баар. Манна иһиттэн була эмиэ маннык тахсан кэлэр. Манна боҕуруоска өттөөх. Нырычы сыттаах. Аны туран бу туох бу иннэлик диэн. Манна иннэлээхпин. Олору иистэнэбин буолла. Бу бола кулгаах хастардаахпын. Бүтүн эмиэ бэйэм аалан иһин оҥорбутум. Бартын бэйэҥ токуйдаатыҥ дуо эбэтэр? Бартын бэйэм буллаач. Хас биирдии киһи туспа бэйэтэ буочардаах эбит. Олох хатыласпат, майгыннаспат, били үтүктүһүү даҕаны суох быһылах. Бу маны эрдэттэн барыларыгар этэҕинда үөрэтэргэр олох ким да кимиэхэ да майгыннаһыы суохтаах диэн. Ити бастаан наар били үтүкчү бэйэм курдук оҥоро сатыыллар ити дьүһүтүн. Онтон кэнники ити туохтааннар хин дьүһүнүн бэйэлэрэ сөбүлүүллэрин тала сатыыллар сөп. Ол эмиэ үчүгэй буолаа дии холобура. Уонна таҥастарыгар дьүөрэлтэллэр игин. Оннук уонна хорохторун була аны хайыллар эбии онно оҥоппор холобура бэйэлэриттэн эмиэ эбэллэр. Ол эмиэ үчүгэй. Ол аата сайдыыга барар буоллахпыт дии. Биһиги түмсүүбүт быйыл 10 сылын соторутааҕыта бэлиэтээн ааста. 10 сыл устата биһиэхэ 4 киһи дьарыктанна уопсайа. Нэдиэлэҕэ биирдэ 2-3 чаас устата дьарыктанабыт. Уонна Мария Иннокентьевнабыт бэйэтэ идеялаах буолан бэйэтэ айан таһаарбыт оҥоһуктарын бары оҥоробут уонна ким тугу сөбүлээбитинэн араас оҥоһуктар ити выставкаҕа көрбүт курдук барыта араас оҥоһуктар тахсаллар. Онтон инникитин былааммыт буоллаҕына биһиги бэйэбит түмсүүбүтүгэр ааспыт тэрээһиммитигэр уопсай бары биир единый шарфик оҥостубут эбит буоллахпытына уопсай форма оҥостор былааннаахпыт. Кыттабыт сыл аайы анна Якутия мастероваяҕа барабыт. Хааман кэлэбит дьэ улууспут ыҥырда. Уонна улуус тэрээһинигэр били хахылы таҥастаахтан наар ыҥыраллар дьэ. Онно куруутун барабыт. Уонна аар олбох диэҥҥэ кыттыбыппыт. Онно эмиэ салайааччы этим. Аннык ол 2016 уһайта сылларга уонна үс хатыҥҥа бараммыт ыһыахха иһин чуппут. Үчүгэй баайда кыттыбыппыт. Мария Иннокентьевна, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэпсээбиккэр уонна өссө төгүл үтүгүнэн туһанан бу уон сыллаах төрөөбүт күҥҥүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өссө даҕаны элбэх сылларга симэх түмсүү ыыра кэҥии, кэккэтэ улаата турдун, өссө да элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна кырдьык биһиги саха дьоно маннык курдук талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах дьонноох буоллахпытына, норуот быһыытынан инникилээх буолуохпут уонна норуот уус-уран бу маастарыстыбата, дьоҕура инникитин өссө даҕаны сайдыа турдаҕа. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэхтээһин балтараа үйэ усталаах сайдыытын историятын кэпсиир, сырдатар кинигэ күн сирин көрдө. Саҥа кинигэни ааҕааччы киэҥ араҥатыгар билиһиннэрэр тэрээһин кинигэ ааптара, үөрэх халалтатын сүрүннүүр үлэһиттэ Татьяна Сидорова салайан ыытта. Кинигэ «История образования сквозь призму времени» диэн аатынан нуучча тылынан суруллан Новосибирскай куорат Диал типографиятыгар 500 экземплярынан 576 сирэттэн алта бастан бэчээттэнэн тахсыбыт. Үөрэхтээһин Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар диэн бастакы баһыгар Ороссолуодаҕа биир кылаастаах училище аһыллыытыттан саҕаланан билиҥҥи кэмҥэ диэри тус-туспа кэрдиис кэмнэргэ араарыллан таҥыллыбыт. Архыып докумуоннарыгар олоҕурбут түмүллүбүт материалларга улуус үөрэҕин тэрилтэлэрэ хас биирдии кэмҥэ ханнык сүрүн соруктары туруоран үлэлээбиттэрэ, ханнык саҥа сүүрээннэр киирбиттэрэ, туох түмүктэри ситиспиттэрэ сиһилии сырдатыллан тиһиллибит. Ону туоһулуур бэртээхэй хаартыскалар кинигэни ситэрэн-хоторон биэрбиттэр. Ото мин бу кинигэни хуруйарбар икки сыл үлэлээтим. Икки сыл анараа өттүгэр үөрэх управлениетын начальнигынан үлэлии сылдьан Ирина Васильевна Черкашина бу 105 сыллаах үбүлүөйү көрсө кинигэтэ суруйуохха диэн идея киллэрбитэ. Ол онтон ыла үлэлээн бу кинигэттэн күн сирин көрдө. Ордук архив материалларын көрдүүргэ уустук. Манна биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас оройуонун муниципальнай архивыгар оройуоннааҕы үөрэх салаатын уонна оскуолалар докумуоннара хараллан сытара көмөлөстө. Хаһыаттар, журналлар, эрдэ бэчээттэммит литература көмөтүнэн сааһылаан бу кинигэни суруйдум диэн этиэхпин баҕарабын. Сүрүннээн манна материал хомуйуутугар, иллюстрация хомуйуутугар мин бииргэ үлэлиир кэллиэгэм Татьяна Михайловна Дмитриева үлэлэспитин тоһоҕолоон уонна олох махтанан туран ахтыахпын баҕарабын. Кини бэйэтэ историяны билэр, уһун кэмҥэ үлэлээбит буолан хантан тугу булуохха сөбүгэр иккиэн бииргэ үлэлээммит, ото кинигэ маннык таһымнаах буолла диэн этиэм этэ. Өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх, уруккутун билбэт киһи инникитэ суох. Онтон күндү доҕоттор, араак ыарыы үөскээһинэ киһи күннээҕи түбүктэриттэн, аһыттан-үөлүттэн, хамсаныытыттан, дьаллыктарыттан быһаччы тутулуктаах. Идэлээх дьон быраастар мэлдьи доруобуйаҕытын көрдөрүнэ сылдьыҥ, профилактикаланыҥ диэн сүбэлииллэр. Манна доруобуйаны бэрэбиэркэлиир анализ туттарыыта, үчүгэй аһы сиэһин, битэмиин иһиитэ, үчүгэйдик утуйуу барыта киирсэр. Онуоха оҥоһуу өй тугу кэпсиир эбитий, тугу хүмэлиир эбитий? Көрүөххэйиҥ. Искэн үөскээн сайдар кутталын 70 бырыһыанын киһи бэйэтэ чөл олох көмөтүнэн туоратар кыахтаах. Чөл олох диэни үгүс дьон сотору ааһар муода, фитнес-кииннэр уонна барыларыгар сөп түбэспэт аһылык курдук эрэ саныыллар. Онтон дьиҥэр хамсаныы-имсэнии үчүгэй аһылык уонна буортулаах дьаллыктары туоратар туһунан этиллэр. Буортулаах дьаллыктар араак эрэ буолбакка, сүрэх-тымыр, тыынар уорганнар ыарыылара сайдалларыгар улахан кылааттарын киллэрсэллэр. Ону таһынан, араакка тириэрдэр биир куһаҕан дьайыынан табахтааһын буоларын санатабын. Киһи табахтан аккаастаннаҕына, бэйэтин үбүн эрэ харыстыыр буолбатах, саамай улахан инвестицияны бэйэтин доруобуйатыгар оҥорор. Кэккэ чинчийиилэр көрдөрбүттэринэн, үчүгэйдик ыраастамматах, буһарыллыбатах бородуукталары туһаныы эмиэ искэн үөскүүрүгэр тириэрдиэхтэрин сөп. Бу ордук эт уонна халбаһыы оҥоһуктарга сыһыаннаах. Бу бородуукталар үксүгэр куртах оһоҕос трагын ыарыытын көбүтэллэр. Аһылык арааһыгар элбэх оҕуруот аһын уонна фруктаны киллэрэ үөрэнин. Сууккаҕа 400 граммҥа диэри оҕуруот аһа эбэтэр фрукта олус туһалаах. Ону таһынан, арыгы онкология ыарыыларын кытары быһаччы сибээстээх. Эти-хааны сайыннарыы олус улахан суолталаах. Булгуччу ханнык эрэ ыарахан ноҕурууска баар буолуохтаах диэн буолбатах күҥҥэ 30 мүнүүтэ физкультуранан дьарыктаныы олус туһалаах. Диспансеризацияны уонна мэдиссиинискэй чинчийиилэри көтүтүмэҥ. Диспансеризацияҕа туттуллар сүрүн скрининнэр киһи организмыгар бэл биллэрбэккэ сылдьар сибикилэри булар кыахтаахтар. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бүгүн бары сөбүлүүр, таптыыр, сүгүрүйэр артыыспыт Российскай Федерация уонна Саха Республикатын народнай артыыһа, Былатын Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Степанида Ильинична Борисова 75 сааһын томточчу туолла. Ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит уонна биһиги биирдилээхпит Георгий Белоусов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэйиҥ. Баарбыт-суохпут саха кыыһа Ыстапааһа. Саха тыйаатыра итиэннэ Олоҥхо тыйаатыра аан дойдуга сураҕырарыгар Степанида Борисова суолтата сүҥкэн. Россия уонна Саха сирин народнай артыыһа Степанида Ильинична Борисова 1905 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бастакы Наахара нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр дьоҕурдаах, сүүрбүт-көппүт, сэргэх сирэйдээх-харахтаах кыыс артыыс буолара эрдэттэн биллэрэ. Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа туттарсыыта кыыс инники олоҕун барытын быһаарбыта. Ыра санаа оҥостубут тыйаатырын алыптаах эйгэтигэр үктэнии, итиэннэ олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин кытта билсиһии ол түгэнтэн саҕаламмыта. Үһүс кууруска сылдьан Стешалаах Андрей сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Онтон ылата биир санаанан салайтаран, саха театральнай искусствота сайдарыгар олохторун анаан, эн-мин дэһэн үйэ аҥарыттан ордук бииргэ олорон кэллилэр. Степанида Ильинична Саха тыйаатырыгар бастакы оруола норуот номоҕор киирбит суоһалдьыйа толбонноох этэ. Бу биллэн турар уустук, драматическай оруол этэ. Ол эрээри эдэркээн кыыс айылҕаттан бэриллибит талаанынан кыайа-хото туппута. Сонно тута бар дьон биһирэбилин ылбыта. Салгыы Алампа бүдүрүйбүт, Чингиз Айтматов Хаарыан хампа күөх кытылым, Былатын Ойуунускай Дойду оҕото Дорогунов Ньукулай, Улуу Кудаҥса, Семен Курилов Ханидо уонна Халерха, онтон да атын испиктээктэргэ ураты чаҕылхай образтары айбыта көрөөччү сүрэҕэр тиэрдибитэ. Бертольд Брехт Сычуан үтүө киһитэ айымньытыгар кыыстаах уол оруолларын бииргэ оонньообута. 1988 сыллаахха киниэхэ Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ туттарыллыбыта. Бу үөрүүлээх түгэнинэн бэл саха наукатын аҕата профессор Георгий Башарин эҕэрдэлии дьиэтигэр кэлбитин иһирэхтик ахтар. Эбэтэр саха телевидениетин номоҕо Елена Миронова народнай суруйааччылар кэккэлэригэр бииргэ тутан эдэр артыыһы биэриитигэр устубутун эмиэ олус күндүтүк саныыр. Уонна биллэн турар, сахатын тыйаатырын аҕа көлүөнэ артыыстарыгар ис сүрэҕиттэн махтанар. Биэкэлэрбитигэр оһуобай дьоннор буоллаҕа дьыала самородоктар айылҕа бэйэтэ биэрбит дьонноро. Биһи наһаа элбэххэ үөрэммиппит уонна биһи наһаа дьоллоохпут бу бу дьону бу көрөн оһу дьаҥын били кинилэри көрөҕүн. Оһуобай оскуола диэн онно бар хэптээн ол Шепкинтэн били олох кыраны тугу эрэ кэлэр быһылааххын эпти дьиҥинэн эттэ онтон дьиҥнээх оскуоланы киһи театрга бэйэтигэр барар Степанида ыллыыр дьоҕурдааҕын Киристэпиэр Махсыымап бэлиэтии көрөн сонно тута бэйэтигэр чугаһаппыта. Аҕалыы сүбэ-ама биэрэрэ, кини ырыаларын Степанида олус сөбүлээн толороро. Оттон Гаврил Колесов кыыс туойарын истээт, сөҕөн-махтайан «Стеша, эн тойугунан барыыһыккын» диэн этэн кэбиспитэ, билигин ол тойуга сайдан, олоҥхоҕо тириэртэҕэ. Режиссер Андрей Борисов Кыыс Дэбилийэ олоҥхону анаан-минээн Степанида Ильична кыаҕар, дьоҕуругар эрэнэн, талааныгар сүгүрүйэн туруорбута. Бу испэктээк 2003 сыллаахха Кыһыл көмүс мааска бириэмийэни аан бастакынан Сахабыт сиригэр аҕалбыта. Билигин Степанида Ильинична кэргэнэ төрүттээбит Олоҥхо тыйаатырыгар үлэлэһэр, режиссер быһыытынан хас да испэктээки туруоран, критиктэр сыанабылларын ылбыта. Төһө да билигин арыый уоскуйдум, налыйдым да диэтэр, син биир үлэ үөһүгэр сылдьар эдэр артыыстарга олоҥхо, тойук кистэлэҥнэрин арыйар, үөрэтэр, такайар. Степанида Борисова саха ырыатын тойугун аан дойдуга бүтүнүүтүгэр сылдьан, араас рок-фестивалларга кыттан тарҕаппыт үтүөлээх киһибит буолар. Тугуна быраҕан онно бырааны үчүгүйдүк сөбүлүүр дьахтар ээ. Аны Тайны Чингисхана, Охоноон, Сирдээх дьон киинэлэргэ, Ыаллыылар сериалга уһуллубутун туһунан кэпсээтэххэ, бүгүн сэһэн-сэппэн бүппэт. Киниэхэ айар үлэтиттэн арыый да уоскулаҥа дьиэтээҕи түбүк, күндү киһилэрин күннэтэ күүтэр таптыыр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Эргиччи эриэккэс, сырдыгы саҕар үтүө киһибит, ытыктабыллаах Степанида Ильинична, бу үөрүүлээх күҥҥэр бар дьонуҥ эйиэхэ барҕа махталын, үтүө алгыс тылын тиэрдэр. Эйигин таптыыбыт, талааҥҥар сүгүрүйэбит диэн туран, күн сиригэр баар бары үтүөнү баҕарабыт. Степанида Ильичнаны өссө төгүл ититиги синник эҕэрдэлиибит, уһун үөлэн, дьоллоох буол, дьонноох буол, өлүөр буол. Онтон Мэҥэ Хаҥалас Хатылма бөһүөлэгэр, бөһүөлэгэр оскуола, уһуйаан оҕолорун пластилинынан мультик ол эбэтэр ойуулук оҥорорго үөрэтэллэр эбит салгыы кэлэр сюжеты болҕойуоххайыҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун иккис Тыыллыма нэһилиэгэр Хаатылма бөһүөлэгэр суотабай сибээһэ диэн төрүкү суох, киһи дууһалыын, санаалыын сынньанар кэрэ сирэ. Оччотугар олохтоохтор иллэҥ кэмнэрин хайдах атааралларый диэн күндү көрөөччүлэрбит сөхпүккүт буолуо. Манна сынньалаҥ киин үлэтэ күөстүү оргуйар. Оҕолуун, эдэрдиин, саастаахтыын бары манна мустан, бэрт таһаарыылаахтык бириэмэлэрин атаараллар. Ким иистэнэр, ким үүнээйи олордор, Бэл диэтэр, оҕолору пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрдэллэр. Чара Баһылай 220 сылын туолбутун былааннааммыт туох мультипликация оҥоробут оҕолору кытта. Подкадровая съемка диэн буолар. Хамныыллара каждый хамнаныылара туохтара хаарскыга түһэн түһэрэн иһэбин. Онно бол уже вырезкалаан хайаан эти туохкор үлэлиибин приложенияҕа. Онто уже хамныыр курдук болдурун гына. Вот ону буоллаҕына бу оҕолор оҥотторбутум. Көрөргө курдук. Онно буоллаҕына кэлэннэр тэҥҥэ чугаардык күлэ-үөрэ оҥорбуттара. Онно буоллаҕына кэнники уже бу бастакы эрэ туохтара буолла сыаналара. Үс сыана, түөрт сыаналаах. Билиҥҥи үйэҕэ телефон диэн хаҥа технологияны элбээтэ. Оттон оҕолор олороллор курдук да. Каникулга кэлбиттэригэр туох диэн буолар буолла аралдьытыы кыракый иһин бир моторикалара үлэлиир курдук оҥордоххо хайатахха киһи интириэһиргиир оҥорорго ол иһин буолла бу ыҥыртааммын оҥорбут оҥорбутум оҥоруохтара оҕобулу дьаһанаабытым онтон хата оҥордулар үчүгэйдик этэҥҥэ Богдан Сергеевич бэйэтэ Аллайыаха улууһуттан төрүттээх Хаатылма бөһүөлэгэр күтүөттээбитэ номнуо ахсыс сылыгар барда. Сынньалаҥ киинигэр уус-уран салайааччыннан таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Оскуола оҕолорун пластилинтан ойуулук оҥорорго үөрэтэр, хас биирдии ойуулугу бэйэтэ сценарий суруйан, тыаһын-ууһун устан, хаартыскаҕа түһэрэн таҥан таһаарар. Хаатылманы үбүлээн буолла. Уже олорбутум ырааттаҕа дии. Олоохпун хеттаһастаах бастыы класс. Этэҥҥэ бу сельское хозяйство бар. Онно көмөлөһөбүн, аҕабын кытта бииргэ. Үлэлэһэбит диэххэ. От биэрэн, уулаты ыытаан диэки оттоһон. Оҕолор иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллара киһини үөрдэр. Билиилэрэ-көрүүлэрэ кэҥиир, илиилэрин кыра моториката биллэ сайдар. Ойуулук хас биирдии дьоруойун оҕолор илиилэринэн кыһаллан-мүһэллэн оҥороллор, оруолларга арахсан дьоруойдарын саҥардаллар. Ыйыппыт. Нөрөлө кус оҕото, эн лыыҕа кэлбит буоларай? Мин эйиэхэ таах эппэппин, баран Эдэр эрчимнээх Богдан Жирков Хаатылма бөһүөлэгэ сайдарыгар, оҕолор эбии дьарыктаах буолалларыгар бэйэтин тус кылаатын ис сүрэҕиттэн киллэрэ сылдьара хайҕабыллаах дьыала. Айна Егорова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Иван Николаевич Горнай хоһоонугар ырыа күрэҕэ буолаары турар. Ол туһунан биһиэхэ студиябытыгар Иван Николаевич Егоров Горнай аатынан көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатын медиа уонна технология салаатын библиотекэрэ Марьяна Ефремова ыалдьыттары түһэ сыданан. Аламай күн сыламына. Аха, дьэ бырайыакпыт хаһааҥҥаттан айыллан күн сүрүн көрдөй, сыала-соруга. Кэпсэтиэххэ. Оттон Саха Островская диэн ааттыыр, киэн туттар киһибит, олох убаастыыр, ытыктыыр киһибит. Саха ыччатын, үгүс көлүөнэ ыччаты буолуох билиигэ сирдээбит киһибит Иван Николаевич Горнай Саха Республикатын көрбөттөр уопсастыбаларыгар, оннуттан бу биһиги библиотекабит историятыгар олох сүҥкэн кылаатылар киһи. Иван Николаевич айар үлэтэ айар үлэтиттэн уопсайынан киэҥ Сөп. Онон биһиги били кини айар үлэтин киэҥ эйгэҕэ сырдатар үгүс үлэни ыытар буоллахпыт дии биһи библиотекабыт кини аатын сүгэр. Оттон Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ бирикээс таһааран турар Иван Горнай аатын үйэтитиигэ диэн. Онон бу кини аатын үйэтитэргэ диэн үгүс сыраны ыытабыт. Өссө 2023 сыллаахха ол ыйаах тахсыбыта. 2025 сыллаахха Иван Горнай хоһоонноругар ырыа күрэҕин ыытарга диэн. Ол хаҕан 2025-тен наһараах курдуга буолуо дии. Ол дьэ кэмэ тиийэн кэллэ. Онон Иван Горнай хоһоонноругар республикатааҕы ырыа күрэҕин бу кэмэ кэллэ диэххэ наада. Сөбүнэтин Иван Горнайта хадьатаах курдук элбэх хоһоону хаалларбытын дьон сэргэ билэр буолуохтаах. Билэр даҕаны, билбэт киһи даҕаны суох. Онтон кырдьык ырыа буолбут хоһоонноро үгүстэр дьэ. Ол хоһооннорун кыратык ахтан ылыахха. Оттон кини барыта 400-тэн тахса хоһоонноох буолар Иван Николаевич. Ол 400 хоһоонтон баара-суоҕа сэттэ эрэ хоһоону ырыа буолан ыллана сылдьар. Бэйэм музыка эйгэтигэр чугас киһи буоллаам дии, сахалыы Виктория Радио ыытааччытабын. Онон билэбин. Хайдахтаах курдук бу бачча элбэх хоһоонноох киһиэхэ бу сэттэ эрэ ырыа диэн олох аҕыйах көрдөрүү хомойуох иһин. Онтон саамай биллэр ырыатынан буолар Татьяна Неустроева дьүрүлүгэр Көрбөт оччолорго кырачаан Мичил Моисеев, Рома Винокуров уонна Айлана Степанова «Мин көрөбүн сүрэхпинэн» диэн ырыалары бу аар-саарга аатырбыт ырыа буоллаа дии. Үгүс киһи кутун сүрүн туппут, баччааҥҥы диэри долгутар, отун ытаспат киһи диэн аҕыйах буолуохтаах. Киһи хараҕын уутун тоҕор ырыа Клибин көрдөххө өссө уйадыйаҕына бытты. Клибин көрдөххө олоҕоннук. Сөп онуттан күрэххэ киирэххэ. Күрэхпит хайаапката хомуйуллан дьэ хомуйан хаҕалыыгыт. Бу ый. Бу ый онус чыһылыттан хомуйан саҕалаабыппыт. Балаҕан ыйын 15 күнүгэр диэри хомуйабыт. Ырыа айыыта диэн оттон бу ылбычча бүгүн оҥордуҥ, хассын таһаардыҥ буолбатах буоллаа дии. Өр бу кини Иван Горнай хоһооннорун үөрэтэн, чинчийэн, ханнык ырыа, ханнык хоһоон эйиэхэ чугаһынан бу киһи айар буоллаҕа дии. Отон күрэх түмүгүн алтынньы ыйга көрүөхтээхпит. Ырыалар айыллан тахсыахтаахтар. Отон тоҕо чуолаан «Мои слова» диир эбит буоллахха дии, тоҕо «Мои слова» диэн буолла диир буоллахха, Иван Горнай «Мои слова» диэн хоһоонугар этэн турар. Нууччалыы хоһоон этэн. Есть много слов на белом свете, но есть мои слова не лучше их. Зато они за все в ответе, и нету слов нужнее их. На эти добрые слова, на эти светлые слова, коли вам не лень, коли вам не лень, пишите песни каждый день, диир. Сеп, онон хайдах иччэ тыллар кутуллан кэлбиттэригэр киһи ырыа айбат буолуой дии саныыгын. Онон саҥа ырыалар айыллан, саҥа дьүрүллэр баар буоланнар, айыллан тахсаннар, саҥа ырыалар, сахалыы ырыалар тахсаннар, саҥа ырыаһыттар чаҕылыйа тыгахтара диэн мин эрэнэбин ол. Холобур, чэ, көрөөччү көрөн ырыа ыйахпын наада эбит диэн бэйэтигэр сананна, хайаапканы ханна ыытарый? Сайаапканы көрбөт уонна мөлтөхтүк истэр оҕолор коррекционный интернат оскуолалара баар. Ол онно Айталына Анатольевна Петрова диэн баар. Наадыйбыт киһиэхэ биһиги кини контакт биэриэхпитин сөп. Кини хомуйа сылдьар. Оттон Иван Горнай хоһооннорун билсиэхтэрин баҕарар дьоҥҥо биһиги библиотекабыт сайтыгар көрбөт уонна мөлтөхтүк көрөр дьон анал библиотекатын сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп. Оннуттан бэйэбит библиотекабытыгар кэлэн ыалдьыттаан, тутан-хабан 12 хомуурунньуктаах Иван Горнай. Элбэхти. Аха, ону барытын үөрэтиэн сөп. Сөп. Ылдьыпытар махтанабыт. Иван Горнай оттон аата кини бу хуруйан хаалларбыт сүдү кылаата хөргүтүллэн дьэ бу кэнчээри ыччакка ырыа тойук буолан хаха хэрин араас муннуктарыгар, радиоларга, араас төлөпүөннэргэ, араас соцсеттерге барытыгар баһылыгар биһи бааһынаабытын этэбит. Онтон эҕэ күнү баҕарабыт. Айыхамия. Аха, онтон тэрээһиҥҥит хайата даҕаны үрдүк таһымҥа астын. Оннук эрэ буолду. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биэрибит тиһэҕэр түһэҕин көрөбүт чугаһаан эрэр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сарсын ол эбэтэр муус устар 16 күнүгэр биһиги каналбытыгар профилактика буолар. Онон сарсын биһиги. Каналбытын эһиги 12 чаастан көрөрүҥ, онон биһигини бииргэ буолуҥ, саҥа күн биrini эһиги эмиэ биһиги бииргэ буолуҥ диэн этиэхпит. Онон да онон тэҥэ эһиги НВК Саха приложениетын сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаҥ. Оннотон этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолуҥ, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, дьонноох буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.